Roa bi xêr, Xwedê we pîroz bike. Destê Xwedê ser we gişt kara be. Mesîh pir ji we hez dike. Em nika live in li ser TikTokê ekîd vê vîdeoyê dakeve Facebook, YouTube her derê manê wîn giştik ji xwe re gul şûrê xwe dênin. Nîqaşat tên kirin li vi derê di liveê de li ser Mesîh, li ser ey mewdûek bi Xwedê ve girêdayî. Û erê, wanokî fehm karin vîdyo tişkê pişê de bin ya jî ji xwe re dînin derekê û gulênin heta nîqaş ter dibelişin. Fe seheta te pir xweş tu di vîdyo de like dîn ser, muşereke ki ji evelê di xwe re û seheta te pir xweş Xwedê te pîroz bike. Tamam em muşereke kin bi hev re. طيب مشاركة kir. Baş e. Çilê çêkin. A spî. Spî. تنحني لاسمك كل ركبة ويعترف كل لسان اسمك يسوع خلاصي أردده في كل حين تنحني لاسمك كل ركبة ويعترف كل لسان اسمك يسوع خلاصي أردده في كل حين يسوع أنت إلهي حبك شفي الوحيد أنت حبيب نفسي أبدا يسوع أنت من أريد يسوع أنت من أريد. I've been MIA so long, I think it's time to turn it on. Hello, hello. Tekbîs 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 muşarekê. Hazır bikin ka ki wekî daxim kes. Hazır bikin mêtin bes telîq mekin û merevin. Xudan Mesîh ez sonda bîme nava kûçala ez ketîme ti kes nikare destê min bigire min xilas ke. Xudan Mesîh ez sonda bîme nava kûçala ez ketîme ti kes nikare destê min bigire min xilas ke. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh destê min bigire û min xilas ke. Tu yî Babê min, tu yî Xwedayê min yê li ezmana. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh destê min bigire û min xilas ke. Tu yî Babê min, tu yî Xwedayê min yê li ezmana. Ne şev û ne roj xewa min nayê, ez birîndar im, derdê min kîr e, min kes nema li ser dinê alîkarî bike. Ne şev û ne roj xewa min nayê, ez birîndar im, derdê min kîr e, min kes nema li ser dinê alîkarî bike. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh destê min bigire û min xilas ke. Tu yî Babê min, tu yî Xwedayê min yê li ezmana. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh destê min bigire û min xilas ke. Tu yî Babê min, tu yî Xwedayê min yê li ezmana. Dengî dengik hat ji ezmana digo lawê min netirse ez ji bo xatira te hatîme li ser dinê. Min dît dengik hat ji ezmana digo lawê min netirse ez ji bo xatira te hatîme ser dinê. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh destê min bigire û min xilas ke. Tu yî Babê min, tu yî Xwedayê min yê li ezmana. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh destê min bigire û min xilas ke. Tu yî Babê min, tu yî Xwedayê min yê li ezmana. Ez jî hatîme te xilas kim, ji destiyê xirab te azad kim, bi xwîna. Xwe bi xaça xwe ez te xilas kim. Ez hatîme te xilas kim, ji destiyê xirab te azad kim. Bi xûna xwe bi xaça xwe ez te xilas kim. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh destê min bigire û min xilas ke. Tu yî bavê min, tu yî Xwedayê min yê li esmana. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh destê min bigire û min xilas ke. Tu yî bavê min, tu yî Xwedayê min yê li esmana. Ebû Elî me mutabaa ke heta em konebin ser xwaz jî bi hev re dan kin. Îza te kitabê dixwaze ez nizanim xêr ez nikanim ew bikim. Ez nikarim talîq kim. Nizanim dava kele. Xwedanî leyvê nikanê talîq kê. Wa çi kir? Ka Ebû Elî kanî ye? طيب بس اگنده متابعه که اگنده متابعه کری بس دل ابو علی اینا ولا ما ده بیست لایف ده مشكلة نه اوكي من تکبیس کن مشارکه کن لایوه ساعتا و گیا خوش خدا و پیروز بکه و ایواره همه من نکو گیا درخن گست مشکلات نه جاولت خو گیا را مشارکه کن چه اول وانش گیا را مشارکه کن هره چه اول وهانه شگشت کارا مشارکه کن. هەڤالێکی تایە دە دنە سسێنە ئەکید حەرەکی وە دەها 20 40 هەڤالی وایە بەر سەر تیک تاک و ئینکانن ji wan her kesî ra muşareke kin î xwest were êwere î nexwest muşkilat ne erê daqa kem vê ew ê doğru bikin filter filter no Hûn giştek bi xêr hatine, hûn bi xêr hatine ka em vê derxînim. Okey. Xêr hatî. Êvar bi xêr, birayê çiwan. Êvara te jî bi xêr. Buyurun tu bi xêr Çawan hatî. baş î? Ez gelek baş im, gelek baş im. Xudan Mesîh te bereket bike. Spas, zor spas, te jî bereket ke, Û pîroz bike. cejna Mesîh pîroz be li bütûnê dinyayê. Amîn. Erê. Ha. Naxwe çi heye çi nîne? Tişt nîne ya ger tu dixwazî ji me re tiştekî bêje tu kanê bêje. Bawer bike tiştek nîne keyfa min gelekî ez jî ez jî pir keyfxweş im. Halo got ez live-ê dibînim. Ez ez weke weke birakekî ez hişte dikim. Zor spas. Û gote rêya rêya ebedî te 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 seçmiş kiriye. Amîn. Amîn. Ya ez xelkê Mêrdînê me. Ez ez çend cara dî jî bi te re ez live-ê derketim. Ya ez xelkê Mêrdînê me 48 salê min in ez li Almanya me. Li ku derê te li Almanya? Ez nêzîkî Stuttgartê 27 kîlometre Stuttgartê bi Norden de. Okey, erê. Ludwigsburg te denga kir? Erê. Ez li wê dê me. Erê. Ya naxwe tiştekî dî nîne. Em pir keyfxweş in ew ka Mesîh em em cejna wî em ew dikin. Em zaten ew î sax e ne lazim em em her car em bêjin nû yê ê dinyayê. Hatiye dinyayê dih û îro heta hetayê eynî ye. Ew nema degiştibê. Ew Xudanê pîroz e zaten. Erê. İşte. Ya. Hede bila birayê min e belkî hinekê dî derkevin live Xudan te pîroz ke û malbata te. Zor spas Xwedê te jî û û destê malbata te Mesîh jî ser pîroz serê bike. te bê em jî tebayê. Amîn zor spas Ha, Xwedê te jî pîroz bike. Şêva te bimêne xweş. Te jî bimîne xweş. Ez bi xatirê te. Xatirê te. Konya kar daxwe ke gesta pirsê te hebû pirsê te hebû te pirsek ji me pirs kiribû ji Încîl me te xêr hatî birê navê te çi bû? Peter. Çîk dengê te netê. Peter. Peter. Peter pirsê te hebû te got li ezmên xwarinê dixwin û der wanokî. Belê. Erê ez pê fikirîm ez pir berrî neniştim ez bi rê ve diçûm ez pê difikirîm Mesîh di wir de bi Yehûdiyan re diştexelê hewl dide dibe yanî ino ew ê gî bixwîne hedîsê tê gî bibîne ino di wir de dibe gelek ino kes hene di nav we de yan bibên serok in wezîr in der in bi vana re wî nikanin rûnin û nên bixwin lano wîn însan in ê adî ne. Wî ne wek wan bilind in. Lê dibe bi bi lê ema bi min re wî kanin yanî nên jî bixwin û gî jî bikin. Li ezmên jî û li erdê jî wanokî. Lê ema bi manakî ruhî li ezmên. Yanî yanî ez çiqasa bilind im bilind im û win jî çiqasa daketîn û însan beşer ne ez jî Xwedê me. Lê ema dîsa jî eger ez qebûl kirim wîn kê bi min re li ezmên bin. Wanokî. Û li erdê jî bi wan re bû, nan jî bi hev re dixwarin û kêfxweş bûn, ekîd li ezmên jî em kên li hember Mesîh bin û xelas. Wanokî. Lê jî xwarineka ruhî ye ya behs jê kirî. Na na yanê yanê bi wan re li ser erdê diştexelê ne li ezmên bi wan re diştexelê li erdê diştexelê fe iştexelê wê çişkê erdî ye. Lê em li ezmên em zanin em kê hember Mesîh bin û kêf û şahî ye. Bes wanokî dibe lano mîsal dide wan sûretekî dide Yahûdiyan û dibe evno çiqas ciyê van bilind e wî nikanin bi van re rûnin û ne xwarinê bixwin ne tiştekî. Ya ema paşê Mesîh tewaduê xwe li wan dimîne. Tu zanî tewadu çi ye ne? Ne bawer ke bes ez têgihiştim. Tewadu yanî ez ez xwe venenim. Yanî ez ez pesnê xwe pir nadim, ez ne bilind im, ez daketî me. Erê. Ez daketî me. Mesîh dibe ez xwe mutewadi im. Ez daketî me, ez nabêjim ez kê la teyarê herim werim, ez kê bi kerê derbasî Urşelîm bim. Te dît bi kerê derbasî Urşelîm bû. Ne bi erebok mezin. Ava tewadu vê ribê doketibîna Mesîh bi wan re dibêje em ê li ezmên dî bi hev re bin der yanî dibê çiqas ez bilind im dîsa wîn kê werine ba min eger we ez qebûl kirim. Hanokî. Tamam bira sihet xweş gelek memnûn. Bibûre jî tu te eziyet kêşa. Mişkile tune be wê rûna ez rehet bûm ê min çîçek di pê bifikiriya min ê konî ba ew kiriba lê îşte wanokî mişkile tune tayê bi erê. Tamam e tamam e. Hende jî gelek spas. Rastî te eziyet kêşa. Ez memnûnî te me. İnşallah Xwedê her Mişkile tune zor spas zor spas. Miletî di live de tekbîs û muşareke. Tekbîs kin û muşareke kin. Her yek ji welêt xwe re muşareke ke. Keskî dernaxim xelas. Muşareke kin û sima muşareke kin û we navî çi ye we îb'ad jî dagên diya ketim çend deqo pê dinê mişkile tune çar deqa sê deqo pê dinê bes e. Erê belkî leallehu yuqel piştî wê. Erê. Muşareke kin çi qavulî te yê dike ji giya re muşareke ke qebîl nakim ev çi ye em tên şorê xwedê ji we re hewl didin ku tim rêniştine bi xwe ferûc hazir bibe were pîşê bixwe wana nameşêşî me her yekî her yekî di layvê de dihe 24 evilî we ji giya re muşareke kin gişteko gişteko giya re muşareke kin û bi hev re tekbîs kin bi hev re giştik Bi hev re tekbîs kir min ev reqemê ji wirin bi di sê milyona gînê. Manê live quwetli bibe û şorê xwedê hîna û hîna were belavkirin. Wanokî lano bêkun live di şorê di boş û xeber o û timî wê exbarnê ro bi ro hûr wî wana kirî wî wana kirî tim wê ewna bilind in. Tim ji wana re bilind lê dixin ewna tim di pîşê min de ne. Ez nikanim ew bikim wana. Êle îşte ekul hal tişt nabe. Tişt nabe, Mesîh dibîne, Mesîh milet dişîne, Mesîh însanê di ew dişîne di muhtac ê yekê gên diqebîl dikin dişîne manê werin peyva wî bibîsin, bixwînin der wan wekî. Muşkile tune ya kal hal muşkile tune. Tayib. Yaqub berê min te derxistî. Yaqubî mulhid kam Ferhêd derxin Ferhat timî layva û timî nasx û lasix nasx û lasix. Tekbîs kin muşareke kin em manin ko layva kirî. Selam Xêr hatî. aleykum. Selam Xêr hatî. aleykum. Xêr hatî. Xêra Xwedê li te be. Xêra Xwedê li te be. Ciwan o tu mirî siba tu mirî. Tu çûy li ez tu çûy li ezmên Yesû gûşî min te tune. Ku dikere cem Seyyidina Muhammed. Berî gö îza Mesîh îza Mesîh vir derke fa bîkûn min tol heyatê xwe li ser erdê min çi kir min timî ehibû edaekum ehibû edaekum min kir min tim çi biya hez kir tu zirar neda kesî bes axo ke bes axo ke bes axo ke ne ez tamam bikim dankirinê xwe te pirs kir bêr î pişê te tamam bike ez hez nakim tu dihe tişto bi hev rawil dê îza tolê Mesîhiyê vir derke Eger te kitap vekiribe, te xwendibe tealîmê di Mesîh tu dibînê. Dibe yekî sîlok li vê olî xist, olî dijî pê de. Ji vî hez kir, ji vî rol mê kir. Fetûl heyatê xwe min timî hez kir û min hez kir û min silomete çê kir û bes wanokî. Xêr yekî sîlok me xist ez kê xêr ûçkî din pê dem. Silometiye Mesîh ji te dixwaze. Mesîh sil dibiye. Mesîh ter dibe. Ew ne ew ji wekî mêsan e ne mutekebir e wekî min e. Binere, Mesîh silametiyê ji te dixwaze, havo yek, hezkirinê ji te dixwaze, ev yanî vê tiştina Mesîh ji te dixwaze. Mesîh te re dibe, em hana nikarin nîqaş kin. Berê Ferhad, em hana nikarin nîqaş kin. Tikê di ber re denkê û akê akê ji te re hewl dim, tikê di ber re denkê em qut kin meselê. Tamam, tamam. Em nikarin, yanî te denke re hezkutim. Em zanibin nîqaş kin ji hev bifehm kin. Telim biftelîne ya İslamê. Tikê bê la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Tikê biftelîne İslamê. Êma ez di berê firûtayî bîm dînê ereba bes ey mustehîl e tikanibe jin va min bifirûşê wan. Mustehîl e. Me got siba mirî Yesû bêjî min te tune bê muxalesê te Seyyidina Muhammed e. No, Mesîh neyekê cok di biftilê were xilas kê me di Quranê de jî fekê xêr Yesû Yesû kê te re bê Muhammed kê te cenetê kê. Ez nikom te cenetê kim. Kan Muhammed got nizanim êkê bi min û we çi bibe. Suret el çik bî ew ehqaf daw didibî çi xwesa bî. Got ez nizanim êkê bi min û we çi bikin. Fewa tiştekî nizanim ew kiçik hat têkeve cehenimê. Leno Xwedê dibe qîskê nehesolî re me zewic wî jî bi qîskê nehesolî re zewicî xwe vehesan ser erdê û li wê dinyê jî dikê bixwe. Tu vêro bûyî qîskê nehesolî bir. Tu vêro bûyî. E tamam tu jî tu jî bi Muhammed re bî heta tu matî têkê kitabê gênde. Fe xalas tu jî xwe mişê me ber. Resul dikim ez dîfa Resul dikim Resulê Rebbil Te Alemin. vê re bî te bi çavê xwe diye ew Resul e. No te nediye. Tu çû dîfa gêne Te dikê. çavê xwe dî Îsa Resul e pêxember e. Me gişta ku Mesîh di xew de dît. Me giya dît, me di heqîqe de dît. Mucîze bi me re çêkirin. Gî bi me re kir. Bes e saet xweş. Heyetê me gawerî Heyetê me ji cehennemê kir îşex hawa tenê bes e. Hawa tenê bes e. Ê te çi kir? Ê te te kir locê. Muhemmedê Ereb ê sehroyê te kir locê. Heva. Êwa. Cem Îsa Cem Îsa nebî ye wekî Îbrahîm e wekî Mûsa ye Hawa wekî te li gorî fikrê Ereb û sehroyê te dimeşê. Ne li gorî Ewropa û kitabê Încîlê. Êwa. El muhim no el muhim no siba mirî kê Yesû te bê muxalis te Muhammed e. Kê Cem Muhammed. Xanî ji Încîlê kitabê gende me diş Tewratê ji Zabûrê koş kitaba bi min de ez xwe ji xwe xwe wekî te Yesû te bê ke tiş desî min dernokeve nikom te Na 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 wa texeyulatê te ne te ji xwe re rûniştî tim wana li mal mabîne çar dîwara te şeytan tê te weswasê dike dilî te tê te re den dike mêjî te hazir dike ji leyvê min re weswasî den dike û bes ev e mesela Bese bese xe bese navî navî Seyyidina Muhammed kelek navî Rabbil Alemin e. Bir navî Îsa jî kelek Rabbil Alemin. Ez jî karim navî xwe kelek navî Rabbil Alemin yazmiş kim çi biye? Bese bese bir navî Îsa kelek navî Rabbil Alemin ba xêr ilm navî Seyyidina Muhammed. Tu ene kelek navî gende. Ya navî wî navî Mesîh navî Mesîh yani Mesîh bi xwe leqebe bes navî gende Yesû Yesû manasê Novî Yesû yani Xwedê xalos dike. Xwedê xalos dike. Xwedê xalos dike. Êwa. Leqebî gende Mesîh yani Xwedê jam xwe da gende xitim kirê û necasa tiştekî pîs di Mesîh de tune û bi rastî jî kitaba gişteka da Mesîh vê guneh bî. Leno Xwedê bi xwe tê de bî. Fezê gudî vî bimeşim ne wî çî qîskê şesolî îxtîsab dike ha? Ne eyb ji te re te re be ji tab'eyekî qîskê şesolî îxtîsab kirî ha? Ya aslan 2 milyar pê. Resul Muhammed meşe. كيف يا رسول محمد ماشي رسول ما كاسك نامو نا ياك سعودية دبي خلاص خيو شباب الشباب مسألة نامو ورطة قام خوشة دو دشينن بس ادو اكيتا تشتك ناخوندن أمية تم تم بفيت تشتي قرتي وخوب فعلا بس تخشينا بس داري از خشينا از حال از كي شيفتين أمي لوربا از زوني از أمي ما بس از محمد رسول رب العالمين. لا لا او تا بيستي او بس بشي تواجدن وتشكوبان يا سنيتا فرحش كفا مستحيل تشخو دوخيني او تشتكي اكيد محمد رسول رب العالمين. خلاص ام شبكن مستحيل ام كون مش عارف دفع كان تساريخ وحش كريا ونات مشكلة تات أمية تكتابة جي نزانة بخوينة تقرآن جي نزانة بخوينة وتعربي جي بالعكس نزانة بالعكس تتوش تأكيد مري نزانة بس مري أمي تاتي قناكي هو دندك بالعكس مري أمي زوني مري نزاني بخوينة زوني والله. خلص هرب أروا بشنو جولاني بأز أمي معك شنو تابم وخلص بس أمي بس مثلا حل نقول كان بس أنا نقول دكان نقول شو أنبيو هتن أنبيو وتصير عربي. أنبياء بركات على إيش إيش آدم تبقلو هذا آدم. هذا من نبيه. آدم نبيه. نه نبیه. جوان إذا قلنا نبیه خالص نه نبیه. أم خدا نكتبنا ناتو تبي. آدم بوفكي بشرة بوفكي عالمي. بس قال بوفكي بشرة. بوفكي إنسان ولا بوفكي كي أبو بشر. تمام تمام مشكلتنا إيه. أنا كنت ناش آدمي أم جيش آدم وقتنا. أنا أخش نسلي آدم من راسه أري أم أري نسلي تمام. آدم أم أشلم. إيه. لو آدم لو الشيف شيف لو تمام آدم. تلو يجي يجي تمام شيف يجي شيفي مطبخ يجي إيه شو بيه. شيف. يعني بجوينة. إيه ويجي گناه كر وخدا يجي بمحاورة قوچه گوش نسلی تا یکی که واره و پیل سری و مورینه د تورات د موسی بري مشکل. بري آدم بري آدم بوي بخوي بري آدم بوي بخوي خدا آدم بو کربو تنبه کربو گفتی بوی مرا داره ما خواه نزدیک ما با. آره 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 خورن پاش خورن حالا پاش آره، خورن نزدیک خدا ما. حوارا گوت تواره کتاب موسی وکه بخوینه و موسی بخوی از مشکلی خدا حوارا گوت گوش نسلی تا یکی که واره پیل سری و مورینه هاوجی مسیحات و سر سالی بخوینه خوش بر ما ورجان پیل سری و مورینا و فقاری وکی تاجی سری و حش کریه مسیح قابل ناکه رغم تاقوم مسیح دخاو دا دیه و دوست شری مسیح نه دکه خوده دیه ما واقع نه مشکله من نه اصلا خوده نه خوده نه خوده دی طب واقع چعواجی دیدی ها چاو دی چاو. تمام طب چعواجی دیدی و تو گنده ناخوازه فرده نه نه از گنده نخوازم سبا مسیح که بس بس سبا جمع مسیح النبي. که وره قلنا سبا هذا مسیح که وره و اگر تا مسیح قابل ناکربه جحیم ابدی التاسكنيه از ام بیو گی قبول دکم گی ام لا لا وشي بوشي هواش خرب قشكي حراته بكانه گی ام بیانه هاش خرب قشكي حراته بكانه نعم جام خطي الفرقي جام الفرقي محمد موسى عيسى جي وكيابن لا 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 و و و شوربه و و سلطه نما شبه مارا. جام رب العالمين جام رب العالمين ام بيوم متكبر تنا جي وكيابن لا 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 رب العالمين انت بي بستي ام رب العالمين كي عجاش ترى ولد وي مسيح لتامون دي ايوا. كيا ورب العالمين كيا كو يمرس كرم ده او كرمونجي فهم بكي وي دبيتك وانا بكرمونجي الميكجي الميشكجي. ما في خد شيء. لو في خو يسوع المسيح. يسوع مسيح يسوع المسيح بشره وكيمن وكتاه. ايه خدا بي بشر سر عرضه كونه جي بكي. يسوع مسيح دوی خواه درونه خواه چو استفلات چبیه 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 بي انسان بي انسان خدا بي انسان نكويتا تو دتادو رحه هاو رحوك على جام خدا مسيح جي خدا تدوبو. ام گشتك رحيل رب العالمين. تتاري عربي بس الشي حفظ كريها ولده اكيتا تشوكم تا اكيتا تكشن بس بس اكون ادم ادم فرهاد ادم كتي فرهاد كتي لايفا وبس ناس خلاص خدك لا اله الا الله ادم كجون لايفا دبيرم ايوه لا اله الا الله شو معنى لا اله الا الله يعني انت تشتك في عمنا كريه. شو معنى لا اله الا الله شو معنى لا اله الا الله؟ انا خدای تاني يعني غيري وي خدتنا رب العالمين. تمام ما قلت كم خدای انا بس القران ده خدای انا. يعني يسوع مسيحية يسوع كان خدای. لا لا قران مسيح دك يا خدای. قرآن دبي روحي خدای روح الله. لا لا بس دقا که تارک شوش کری بس دقا خدای. بس دقا که تارک شوش کری خود جمعت قرآن ده خدای العزمینه. Û Xwedayekî din li ser erdê ew jî xelq dike. Însana ji terbê re dike, ecer dike, heywanata ji Ew bise heriyê bise dike. bise Ew jî bise. gî Mesîh e. Fe xalêxkî din heye, êwa êwa di du xwe êwa du Xwedê hene, Xalq êma yekî Xalq tane yeke gonêkî Xalq bike. Xalq yeke Rabbul Alemîn mucize da da Îsa. Na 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 ava di dengkirinê şêxo nas xwe lasq dike ji min re fe Xwedê Nako çavê te ji te re bise îna îna veke. Yesû Îsa mirî rot kir dua ji Rabbul Alemîn dikir mirî rot kir. Destê xwe ber Rabbul Alemîn vedikir mirî rot bû. Încîl dibe na dibe şo ji pey dibe peyvek cem xwe de dikir wê miriya ji terbê re dikir. Bes. Îsa bi Xwedê Îsa bi Xwedê re den dikir, bi Xwedê re şûr dikir. Te gerek Xwedê bil şûr dikir. Încîleke Încîl dibe çi? Kita em ehl kitab ne. Kitab semawî li Încîl gerek tu gulêkê. Kitabê kitabê te Quranê dibe her gul ehl kitab ke. Êwa. Em bi te re dibên peyveke cem xwe de Mesîh miriş terbê re dikirin. فتقول Bi مناكي emrî فتي bi كتابه emrî كفر bi emrî bi emrî Rabbul Alemîn rot هذا kir. خلص بس عم Bi ما emrî Rabbul فرق Alemîn rot kir. دوكف خلص بس سري ما مشين اف سرحشك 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 بس ناسخ كري شيخو قوتي چه تلفر وادبه نا كوك نا دخوزه فهم که امية امية بس پیشه گنده گوتنه چه ورا گوتنه قطو قطو واتي مرت بي قطو قطو نا وانو ايه طيب تكبيس كن ومشاركة كن جاولت خورا لايف پر مشاركة كن بسرعة وبهافرة تكبيس كملو مليون كي جنيه بخيراتي باسل مرحبا اشترى هواله جان بخيراتي بخيراتي باشي از باشم وای که قال اسلامی که اسلامی نه جنه میشت نه تشکی میشت هیچ قال اسلامی دکن و ملتی جاهل از قربان سیدی مسیح بم انا گیوی موچ کم هیچ قول هیچ قول اسلامی دکن لا پیخ ناوی پیغمبر جنه مگی یاد نه کشتین یاد نه رواندن و این قال دین دکن ای ناموسوزنا فهمناكن کرو بفهم بکن ام کردن ام نه عربن ام ام سیدنا مسیح حش بکن ليه فهمناكن فهمناكن سريخ وحش كرنا 5000 گچی می ایزیدان برن اقتصاب گرن حرماندن هیچ دی اسلام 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 تنی اسلام نینه و کرد همی کرد گرس ببه یک لا کرو و هین ناد نریو دورغه به ناوی اسلام هم تنه شرجی کرن به ناوی اسلام هم به چی کرن به ناوی اسلام هم به دولت کرن هین جی قول اسلامی دکنه به شیخ وین سریخه سریخه گله کرد امم از زلامکی مسلمانم از اسلام جد جد درکتم از مسیح قبول کم از دینی درغ قبول کم دینی مزلح ای سامحت ای حسکرنه ای هم تشتیه گو دروا بیش دروا کاکا نا نا باشه دن کرنه تا و تراتی راستیه دبیجه گلک اجم باشه مسیح دشخولم حقی من نو خوی حقی من دده من من نو وستینی اجم مسلمه شغلیم از 17 ساعتان شغلاندن دام و پرم خورد لابرا لا ملت وقت گیزان محمد اره وقت اره بای محمد که قاله محمد که امم آزان باند که مرده را بشغله ما نت مسلمانی مين از بشغلم برا آزان دا بقده هی هی تابع محمد اشتا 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 بنچه خود چاوه ملتی وکه ملت خودی گشت سگواتی تا ببینه والا تا سباس دکم از هشت دکم هم تج تابعات کنم زور سپاس بره باسل خدا تا پیروز بکه تج پیروز بکه خودی دین مسیح سرخه خودی حج کنا مسیح بر بکه مسیح شکی خاشه و ملت پرکی خا امینه نزانن ساده جه بس اشتغل دبن آره اشتا آه. دا قصیر آف که از یه در کمه مشکلات نه زور سپاس بره جاوه باسل تراز میسم حبیبی تکبیس مشارکه تکبیس مشارکه اگه تموابم قد دلی خود شکه نرم کن دلی خود دلی خو و کوری راکن دلی کی گوش تکنه خیراتی بره دلو باشه کرد جوان باشه باشه تشکه داره از کوبانی من قفی عشقم برو برو گی ملت کوبانه باشه باشه بیرن آره چای باشی از گلک باشم بیرن دکش مرا چه حوال ده پرسیده چیه چه دخوازه از کش از کش پرس کم ام. از سوال ما از کش پرس کم اوکی بیرن القرآن دبیجه قل الله أنا نظام بيجم قل الله هو أحد مشان خدا یک تانية. Û li Mesîh jî dibêje dudin e. Dibêje Mesîh Xwedê me ye. Çawa bû Em dibêjin Xwedê bî em dibêjin Xwedê bî însan li ser erdê. Ew însana jî Mesîhe kir qurban ji ber te ve ji bo tu cehnimê nebînî eger te pê bawer kir. Paşê jî Mesîh rakir ezmana. Nehişt Mesîh di erdê bimînê. Lê em gîj mirinê rakirin bi rakirinê Mesîh ezmana. Lê em nabin em Xwedê yek in. Ama ew Xwedê wî yek em pê bawer dikin Kurdî fêm dike. Kurdî fêm dike. Dikane bi Kurdî li mês ke. Dikane bi Kurdî peyva Xwedê bixwîne. Dikane bi Kurdî bielime. Ha? Tu dibêjin Xwedê bavê Îsa ye. Erê, erê, erê derbasî Îsa bû bû me re kar kir. Xwedê çi kir? Hat xwîna xwe ji ber te voda ji bo tu cehnimê nebînî. Ne, te pê hur û bawer bike te hur û xilas bibe. Çi zaman? Lê, te fehm kir mesela? Erê. Baş e. Pirsê te hene hinek din? Na na spas. Tayeb mişkile tune dil û can. Te zor spas. Tekbîs kir müşereke kin vê layvê. Dilî xwe nerm bikin. Xêr hatî birê Mihemed. Merhaba bira, çawa yî tu? Baş im, çawa yî? Tu jî ji Kobanê? Erê ez jî ji Kobanê me. Hê ya tu cerkê min layv vekirî gî Kobanê, Kobanê, Kobanê. Tên. Erê wala. Ê çare yê Kobanê. De kala pirsê te çi yê dikê me re çawa dê çi pirs kê? Pirsê min tune ne bes ez vîdeo wan hîrî ez pir kêfxweş im ku xortê Kurd bi vê vîdeoyê te muşareke dikin. Ez kê bes pirseke min e tewre tenê. Ede sukanê kurmanca çend in? Hesab zanabûnê te. Kuda haret ke kurda bin erdê de dîsa hene. Xortekî got 50 60 milyon 60 milyon kurda ye zêde yanî pir in. Derin de birayê ezîz. Hesab ehsayat yani ku em zanin dibê 4 milyon yek dibê 6 milyon. Em bibêjin xeya bê 4 milyon. Xortekî niha got dibêje va misilmana gişkî nezanin nizam çi ne. Ez jî ke Kobanî ke misilman im te nas kir birayê ezîz. Ku vi 4 milyonê gişkî bêfehm e fe lazim e vi mileta bi kurdî şorê neke. Bi zimanekî di şorê bike. Çawa yani miş te fehm nekir baş inu îze fehm nakir. Yani bu xortekî niha dibêje dibêje misilman nizam çi biye nizam çi biye çend milyon kurd misilman e. Ya vana gî bêfehm in yanî. Li gor Încîlê em zanin inu şeytên çavê milet ê ê çi ê çi dil ê hemû ka kûr kirî. Kûr kirî. Ji bo rastiyê nebînin. Em kurmanc dene welakî milyarek û 400 milyar însanê ew jî kûr kirine. Dîn ba Xwedê tune herî her çiqa însan beşeriyet di dînekî de ew dîn jî ba Xwedê tune dînek tenê ebe ê dingî ke en cehnimê fesbeh vê Xwedê şeytan e ev muadela şaş e. Fe Xwedê Te jî niha te jî niha şore kir te got ji Xwedê bî însan û da ketê erdê ye ne wilo ye. Erê baweriyê min da Xwedê kanê gî bike. Kanê niha dîsa erê were bi kêfî xwe ye. Fe Xwedê dît em gunehkar in û bi hewa re got ku ji neslê te yekekê were û pêl serî wê marîne wê bi te re gotî ji wê darê bixwe. Ew jî Mesîh hat û heqê gunehê me dan li ser selîbê û roja sê Xwedê ew rakir ezmana. Em gî ji mirinê rakirin, gunehê me gî ser me rakirin. Lê? Birayê ezîz min jî Încîl xwendî. Şoreke Încîlê pir xweş e. Zanî dibêje. Divê bi eqleke mehdûd la yumkineke en ta'rif Allah gheyril mehdûd. Ne wilo ye? Ekîd, ekîd Xwedê ji aqilê me mestir e. Eger tikê eger te re bo ediyana te pirs ke Xwedê êge ji te re bê Xwedê hone Xwedê hone xelas ji te re tehdîd kir. Ema bo me Xwedê kûr e, mezin e. Pir mueqed e. Xwendinê pir dixwaze li gorî Încîlê heta tu nas ke. Tu kanê 70 80 bilmiyê nas ke. Tu nikanê 100 nas ke. Binê min ehda Lê qedîm xwend, min ehda cedîd jî xwend, min edyanê semawî min gî xwendin û însanê û min ferz kitabê felsefî jî exlebî kitabê felsefî jî min xwendin. Pir tişt hene îşaret îstifam ser hene. Wextê ku di dînê Mesîhî de dixwînî Încîl pêşî heta tarî min gî xwend birayê ezîz te nas kir. Bes pir îşaret îstifam ser hene tercemeyê xwe tune ne. He? Ka min de ez zanim, ez zanim. Ka min de ez ê ser kim. Tu zanî derin de. Ulema li asar Alman dibêjin, dibêje ku çi tiştê mucîzeyê ku Mesîh aleyhi selam ku kirî hesebê Îslam dibêje jî û ilm el asar dibêje dibe çi mucîzeyê ku Îsa ku kirine gişkî yanî asar asar jê re tune ne. Te nas kir. Çawa çi jê re tune? Asas esas jê re tune ne. Ilm el asar dibêje ya bu terana bêje kitabê mewsûqa ne. Esas jê re tune ne. Esas jê re tune ne. Tiştekî ruhanî Mesîh dikir. Destê xwe dîtina ser yekî ji wê nexweşiyê çêdibû. Miriş terbe radikirin fe çi esor kê ev in. Ê temam birayê ezîz nake pirsekê şe pirs kim. Bav dibe kur? Bav dibe kur? Ha. Niha binere pirsê te eger çawa Mesîh kurê xwe de ye ku nim ji te re vê şîrove kim. Na tes cevabê min bide sebê kaptara nîqaşeke Na ma sexoş. ez zanim teke neka be li gorî eqlî me oqlî me û li ser erdê bav nabe kur. Û ema li gorî ba Xwedê em dibêjin bav û kur û rihê pêrûz rihê wî hersêk yek in. Kur bi peyva bav e êwa. Tamam. بشورة دوغية رياضيات واحد زائد واحد يساوي اثنين زائد واحد يساوي ثلاثة معادلة حسابية كتب يساوي واحد واحد زائد واحد زائد واحد يساوي واحد أنا في معادلة حسابية شو تبي على الروحانية ما بك أنفع بك أو بما أنه كو أجي مسلمان إيماني ما بتشتري روحاني جي هنا تناس كده عملية حسابية شو جاب درد كذا واحد زائد واحد زائد واحد يساوي واحد. Ez vê meselê زائد واحد زائد واحد ev ê nizanim lê em ez zanim واحد ضرب ثلاثة ثلاثة. Te derbe hev kirin. Te derb hev dike sisê tên de emo yek زائد yek yek زائد yek nameşê dikane be yek derb yek yek e. Yani şu te dugê ku sê sê kasa av şişokê kim dibê şişok av ez vê zanim bes ne şişê avê dibê qedeh زائد qedeh زائد qedeh. Min amel hesabî ye birayê ezîz. Min fehm kir sebî ez Libnanê bûm ez pir çûme Ez li vê tiştî pir ew nakim, se nakim. Êm ez tim ruhanî, çavê min li ruhanî, lano Xwedê rih e û ez jî tiştê ruhanî se dikim li gorî kitêbê. Yani niha kê dime bibêjin tu bes ruhaniyê dinêrî. Ez ruhaniyê din, ruhanî tenê qenc e ji min re, baş e, jiyana min re. Rast e birayê ezîz binêre ez naxwazim nîqaşeke eqîm kevim belkî em bi helekê gin belkî ez jî bînê te bi ruhaniyê bi derekê gim em jî em jî ronayakê digerin te nas kir birayê ezîz. Ay baş e ji Xwedê bixwaz bi riya rast pîşê me bike, bi Mesîh rast e Mesîh pîşê me bike, Mesîh te Încîl xwendî bi te re dê çi de dibêje tu çi ji Xwedê bixwaze bi navê min ez ê bi te dim, dibê ez ê bi te dim. Fe ji Xwedê bixwaze dua bike bi ez bi navê Yesû el Mesîh ji te dixwazim vê tişt vê xwestekna û tê bibîne çawa vê ciyanê te. Birayê ezîz na ku darê cem bûza bûza ji ku tu mara şorê dikî ew jî bi ruhaniyê bi hev dane. Tu dinêrî wên qedehekê diden qedeh derê wan çel perçî dibe. Te nas kir? Ew ne ruhanî ew cesedî ne ediyangî cesedî ne. Ediyangî cesedî ne. Ediyangî tiştekî însana beşer ji xwe re çêkir wek hizban ne ku hizb hene grûp hene berê dîn çêdikirin ji bo sulta ser milet re bibin bes. Lê niha te hizbekê de be te ke ji wê hizbê derê her yek din keve mişkile ye û dîn jî te ke ji îslamê derê her ye dînekî din mişkile ye leken. Niha te di mişkilakê de yî. Niha te berê Mesîh bû lê te bû Mesîh. Na ez bûm Mesîh ez hekmê ridê li ser min in ko ez murted im û hekmî murted jî kuştin e. Lê Erê. Ev işte ev tişta li ba Xwedê tune. Xwedê hezkirin e. Xwedê ne mihtacî însanekî ye her xelkê ji ber ve bikuje. Xwedê ne mihtacî min e hir û yekî ze bî Yahûdî ez herim bikujim. Ne mihtac e. Kûk. Kesî tu kuştî. Dibê tu murtedî lazim e tu werî kuştin. Ev şerîeta Îslamê wisa yazikiriye û wisa dimeşe. Nuka ez herime Şamê ez bi me berê berê ez Misliman bîm nuka Mesîhî im û Kurmanc im û hona im û ji Efrîn im û li Heleb bîm û der û hona me'lûmetê min zanibin ê serî min qut kin. Ê. Derin de birayê ezîzî. Pîrkiyê min bi xwe Mesîhî bû. Pîrkiyê min berê bi xwe Mesîhî bû. Te nas kir. Qe kesî nekuşt. Mesîhî Sûrî qe kes nekuşt ku Mesîhî biye, Mesîhî biye, Mesîhî biye. Mesîhî biye ha. Eğer ku Müslüman Mesîhî ku tu dibêjî Mesîhî lazim Eger biye, eger ji İslam ji İslamê hatî Mesîh ê bibin jê re tehqîqê çêkin û îhtîmala bişînin hepsê sêdnawa. Ne? Yani bu qanun pê heye. Şer'an, şer'an. Tiştekay ver şer'an. Şer'a heye. Êkê bi te re bi ev şer'ê Xwedê, tu murted i, te dînê me, te dînê Xwedê hişt û nizam çî ku çî ku êkê hişt te çakin hepsê û bikujin. Di vê ayetê İslamê dibêje dibê lekum dînekum weliyê dînê bi qimetê demokratî bi te re dibêje la a'budu ma ta'budun we la a'budu ma ta'bedun. Hew piştî lekum dînekum weliyê dînê ew piştî cem kufara teyara sorûx çêbîn û xelas şebab heddu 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 xelas cem wa teyara sorûx şema ker û kira û şûr. Em bi wan nikarin xelas ku lekum dînekum weliyê dînî ku xelas pişt de werin şebab. Bes em narin Ewropa jî nabin lekin İslam dixwaze bi herbê bi bi şer were Ewropa jî bibe lê em wan nikanî. Nikanî. Xwedê der bike da pişt da Mesîhiya da wan lano xelas wîn pişt da wîn nayê rast. Wîn wîn xerabînin wîn ku da herin wîn xerab wîn wir xira dikin. Lê De pirsa ki din pirsa ki din te pir pirs ji ber hev daxistin bîma enno ku tu mesîhî bî ez te pîroz dikim ey însan ku kitaba xwe jê ez pir hurmetê jê re dikim bîma enno ez kurd im em belkî eqlî kurdan misilman in ne wek ereban e te nas kir. Kurd bi zûre şûr kirin Misliman. Li gorî Sûreti Tewbe 29 bi zûre şûr. Goya wî ne Misliman bin ya em ê serê we qut kin. Wan ew dibêjin. Birayê Ezîz min ê ku ev tiştekî ji te re bibêjim bî mane ku kurmanc bûne misilman e bi şûr nabin lano kurmanc bi zat qovî xwe eşk e. Hal Na na na. Kurd erê li pişt telefûnê xwe kirine enter. Ama were di waqî de di nav cêş hur de nikarin îşkî bikin. Şûr kirin stê wan û ya te misliman be ya me te bikujin. Hedîs jî heye û ji kitabê Quranê jî bi te de. بقاتل الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله. Eh, ya wîne bawerî xwe bi Muhammed û Xwedayê Muhammed bikin ya wa qîtal kin ya jî wîne cizye bidin para. Wa para nadin ê wa bikujin. Û pîreko jî pîrakêt Kurd jî gî îxtîsab kirin zarok jê wînan ew zarokna jî Misliman û xalis. Wek çawa bi Êzîdiya kirin yanî tike be darawe mesela tê were vegerê meselê Êzîdiya li Şengalê bes. Ew tişto tenê bes e. Birayê Ezîz birayê xwe guhdarî ke. Nizam belkî mecal min re heye ez ji we re bikim nekim em nizam. Buyurun danke min mecal dayî te. Quran dibêje dibê Bismillahirrahmanirrahim dibê qatilu lezîne yuqatilunakum ve la ta'tedu innallaha la yuhibbul mu'tedîn. Te nas kir? Ne wilo ye? Ya ere bes ekorim eksî wê bişî te dim. Te bawer dike? Akîd ez bawer dikim. Bawer dike. Birê xwe guhdarî ke. Yaş yaş te bawer dike tenaqud te bawer dike di Quranê de tenaqud heye lê tune. Min ez ne feqîhim birayê xwe ezîz ez te re bibêjim min sebeb nuzul ayê heye oza ayat nane ji diguna pêxember aleyhi salatu selam hatine nesix bûne û tiştine hatine بعدی ku pêxember hat muherremat çardene te nas kir û dem bil muslim ala muslim haram û yîvana misliman hev dijî dikujin em dibînin te nas kir Bo gişkî şiyatê pêxember. Ta ayetek da min, ta ayetek da min ino xwe miş kesî me bin der. Ekê jî ehadîsa ji te re hînim ji sîra nebewiye ê Muhammed ji salê sifteh de Muhammed çû belişî. Çû hat ehelê Qureyş, çû hat Xezwet Bedr çêkir, çû paşê ê din çêkir, ê din, ê din, ê din heta salê 80 hicrî. Tim erdê Mesîhiya û Yehûdiya talan kir, talan kir, gî serê wan qode kir û gî dikuştin û û xwe û tiştê wan yanî erebê di wan malê di wan gî xenaêm ji xwe re dibirin. Yanî bîdayetê vê dînî tesîsê vê dînî gî bi herbê bi herbê xwîn rijandinê heta niko. Fe tu nikanî ayetekê bidî. Te ayetek da me ez ê ayetek din bi te dim dibê bikujin îna bê Misliman. Û dibê we dîtin î kifriya dike serê wan qut dikin. Sûret Muhammed ê 4. Birayê Ezîz, me binê ez nê ez Sûriyê mezin bûm dorê 13 14 salan belkî hev birayê me Ereb jî me guhdarî dikin ez nizanim. Ez li nêv Kurda de ez mezin bûm û muhîtê min ke Kurd in te aqilê me miletê Kobanî dizanî ku bi çi rengî tişkî em ne xortê berî min deket tişkî em tişkî wa eşk in tu zanî çawa. Gelek. Birê xwe gudarî ke dînî me di nendir komoy de kefrî gelekî kêm in û ne kêm in pir jî kêm in bes muqarena te bi ereba te muqarena bikî te herê Heleb ku tu rûnî te Helebekî tu rûnişî jî ku devî xwe vedikê kefriya dike ne wilo ye. Kefrî kefrî say Ez akarim bi te re bêjim akarim te re bêjim ev netîcetê dînî îslametê ji miletî misliman re ye bes. Na birayê min e, ev di dum şopê ser biyada me ke bira em li qata ji hev difehm bikin belkî tu min qanع bikî yan ez te qan te qanع bikim em bi rengekî hedarî bi rengekî doxe bi milet fehmkirin bidin. Na ê min hevalê min dostê min cîranê min gişkî mesîhî ne. Ilun kulun îhtîram û teqdîr. Ku ez nê mesîha de rûdinim ez zan ku ez misilman û hermetê min dikin dînê min dikin. Ku ez nê misilman dûr dinim ez ihsas dikim ku ez jî membûz im. Tu ji min fêm dikî birayê ezîz. Ez ke însan Ez nê Müslüman nê Mesîha de ez xwedî bûm ez min nê van de rojîya xwe jî digirt rojî min jî nan ji min re danî min îdê wana dikir yani bi mehebbe û axa û selam û senet ku min rakir min ji destê Mesîha ra kir te nas kir birayê ezîz fe ve mehebeta mabênê edyana de pir e te nas kir me bîxile me bîxile eşxas nane eşxas ez şûdî hewa ji te re bimî şûdî hewa ku çi dikin încîliyîn binê çi dikin Te nas kir? Ve bînî ku bînî ku nefeqe mê muslim hene cem edyana giştî hene. Cem Yahudî jî hene, Yahudî muteasib hene. Fe her kes dîn gor qofî xwe û gor hindir dîlî wî çi ye we got tetbîq dike. Ne wilo ye? Niha binere te di nav mesîhiya de te xwarin vexwardin dixwar û te dînê xwe dimeşand û der te bêyî mesîhî kane dînê xwe di mentiqeya îslamê de bimeşînin bên tebşîr û werin derkevin ser rêkê basta vekin û kitêbên Încîla velokin. Tebşîr nebî na tebşîrê ji min re hîno vîdokî hîno ji min re li Heleb li ser rêkê Încîla li milet bela dikin dibin Yesû el Mesîh Xwedê ye hovic o ji we re Încîla. Hebî wê tişta. Li Heleb Heleb ez ez pir nizanim lê bes hema Libnanê elem em Şûdiya we hebûn Încîliyîn hebûn dawe Ama Libnanê Libnanê dewletek eslan mesîhî tê hesêb li ama îslama xira kiriye ê fe di vir de bibîne tu ka misliman tu kane gî bikî heta li Ewropa îza Ewropa ki êkî li gorî tarîxê îslamê here çi yani îslamê bi mesîhiyê re çi kiriye dibe kuk ew neke kuk Nê li bê nefesê xwe bibîn lê li Ewropa de wî tu dibîne çi qasa came vekirin, çi qasa tişt vekirin gî çem ji bo hurriyetê xwe bibînin lê ema mesîhî kane wê hurriyetê xwe li wir bibîne na 80 70 80 bilmiyê Eşûrî Kildanî ev ne gî mesîhî bên li Iraqê yek çîn ema li Iraqê gî revîn dibê em nikanin biîşin bi van re zarokê di me didizin keçê di me îxtîsab dikin gî tiştê pîs dikin. Yê tiştî pîs dikin ev dînê îslamê. Fe tu nikane her were tim temsîh cûx kê ne te zanî tu bê min gî xwendî te te încîl jî te nexwendî eger te încîl xwendiba te zanîba mesîh kî ye çi ye te ev tişta gî zanîba erê te tişt nexwendî. Nexwendiye lê va va mê gotî hukm urfî te pê min re dikî tu zanî min nexwendî wele çi? Te eger te xwendiba dengkirinê te min re nehanokî bî pirsê pirsê te ne wisa bîn Yani pir tişt hene tu nizanî tu pirs dikê fe ew tiştna jî gidin cîle de yazikirî ne. Yani wek telîmêt Mesîh eşta raw. Telîmêt Mesîh te zanî bo te vê pirsa pirs nedikirin û min nav wan de xwarin dixwar û der û rûci xwe min digirt. Te telîmêt Mesîh zanîbûn te zanîbûn ew çima wisa dike ama te telîmê Mesîh nizanê. Fe wê lû me ferz in te naxwendî tu tiştî nizanê. Cem Mesîh nedîne cem wana rîsale ye birayê ezîz. Nas kir. Cem Mesîhan nedîne. Cem Mesîhan nedîne. Ew nedîne bes ala kul hal yani ez karim te re bêjim Mesîh muxalis e wî heqê gunehê te dan tu pê bawer bike tu cehnimê nabînî ama dînê îslametiyê dîn e û dîn jî ba Xwedê tune û Muhammed bi xwe got ne ez zanim êkê bi min çi be û ne ez zanim êkê bi we çi be piştî mirinê fe xalas yani em pir mesele dirêj nakin jî fe qerar ê te ye û tu hur bi xwe. Tamam birayê ezîz. Bes ez te re bibêjim şorê toliyê ez te re bibêjim ku kê tiştekî ji te bibêjî birayê ezîz tişkî bira tecrih tê tune bê û ez pir dînî edyana gişkî hermet dikim. Te nas kir. Ez ke kurd îşê min kesekî tune bî meno ku ez hermetê edyana gişkî re dikim. Fe gelek însan hene ew jî bînî ku tu cem te Mesîh muqedes e. Cem ez Misliman ez hermetê Mesîh re dikim lem cem kitabê min de heye. Te nas kir çawa? Di kitabê min de heye û ez Eger te bi rastî jî te dînê îslamê te xwendiba tu misliman nedima. Eger tu bes herê sekê Muhammed çawa dînê xwe belav kir li alemê tu bes herê wê bixwîne yazmiş ki ser YouTube El Akh Reşîd El Helqa. Tu mênê. Reşîd jî guhdarî Piştî kiriye. xwe ji te re derkeve û bibîne. Û muqarene ke Mesîh çawa bela kir wî çawa bela kir. Û te bi xwe zanibe kî baş e û kî ne baş e. Bes. Ama te tiştek av nekirî lilesef. Te dibe edyan û gî hirmet dikim. Edyan jam Xwedê tune ne. Te tiştekî hirmet dike ew bo şeytên heye. Birayê Ezîz birayê xwe guhdarî ke ku ez hurmetê edyan re dikim bîmano dînî min exlaq da min ku ez bi însê re teamulê bikim. Te em Dînê nikom te te çi? İslam e kanî bi min de ayetê nû dibe dînê din îhtîram ke. kanî wala Ko edyan ayetekê me de dibe te hurmet bike heta xwe gotgê mişka Mesîh. çî be. Cema cema İslamê dibê edyan semawî sisêne. Em ji hurmetê ji hez dikin. Yahudî, Müslüman û Mesîhî. Hez jî ji kitabê me. Wîn darin Nasara dikujin. Xêr cam we î nabe Müslüman wîn dikujin. Xêr hurû ez Mesîhî me. Dewletê Sûrê Mesîhî ye. Îşê we İslamê tê de çi ye wîn werin şer bikin giyo bikujin giyo bi zûrê Müslüman kin. Îşê we bi Sûrê çi ye? Sûrê Siryanî Mesîhî ye. Tirkiye wanokî, Iraq wanokî. Wîn tên wê dewletno çi? Faris Zeredeştî ne, çî ne, Êzîdî ne, îşê we li wir çi ye, wîn herin wir bi îslam kin. Bigî bi zorê herbê û şûr. Vê tiştî tu naxwazî bibî sêlê tu xwe ser re çe dike timî. Ez xwe ser re çe nakim birayê min. Şûrek Bes me feqet dîrokê dewleta, dewletê Sûriye û Tirkiye û Iraqê bes dîrokê wan bixwîne, tê bibîne gî berê mesîhî bîn. Ev no çawa bûn Misliman? Berê Tê mesîhî were ye. ser ke çawa belo bî dînê Îslamê, tê bibîne karîse ye. Birayê Ezîz binêre berî İslamê û berî Yahudiyan û berî İslamê ve ve mantiqana Sûriye û Iraq vana mehdil hedarat bûn. Tarîxê însên ji Sûriye û Iraqê de dest pê kir, te nas kir? Mesder el-beşeriyê ne. Mesder el-beşeriyê ne. Berî İslamê û pir edyan hene, înqîrad jî bûne ku tarî vegerê asar el-qedîm binê ku çi edyan hatine berî İslamê bir tuqûs jî hene. Ez karim ji te re bibêjim rehmê wan û îmanê wan ji Mesîh û ji Yahuda û ji Misilman. Eke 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 Berî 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 edyan o. Berî edyan ku werin. Berî ku edyan werin. Sê edyan semawî Yahudî û Misilman û Mesîhî û pir tuqûs ne hebûn. Hurmet ji însana jî dikirin, hiqûqê însana jî hebûn. Bes ve edyana hatin, her yekî bi rengekî terceme kir. Dinya min re dibêje ku tu min re qala ehadîsa bike, ez ehadîsa Na wisa bî. Were were miletê Nuh sake. Daxa Nuh di nav milet de. Dîn tune bû. Nuh Nuh digot werin vegerin peyva Xwedê. Na em venagarin. Em dixwazin gunehkariyê bi hev re bikin. Keçik bi keçik re, bira bi xwişka xwe re wisa razin. Kanî îhtîram, kanî kanî hiqûq, ka tiştek tune. Û taliyê tofan çêbîn Xwedê ew gî kuştin. Herin. Ku wîn dixwazin xwe bi şeytên ve girêdin, herin xwe bi şeytên ve girêdin. Herin. Ku ez pêrûz im. Tikî gunehkariye bike, serê xwe hişk bike, her cem ser hişk. Xwedê jî miada xwe îsên dikuje, îsê jî dibê Xwedê qeda li ser Ekîd kiriye Xwedê kî giya bikuje. Xwedê kî her yekî bikuje Mesîh qebûl nekirî. Xwedê dibê ez pêrûz im. Ez yekî derewcî cem xwe qebûl nakim. Yekî diziyê dike ez qebûl nakim. Yekî li pîreko dinere û pê pîs difikire dilê xwe de ez qebûl nakim. Xwedê dibê hava me Mesîh kir berx ji ber we ve, me kir qurban ji ber we ve û dîsa jî we serê xwe hişk kirî, wî naxwazin vegerin min, wî naxwazin tobe kin û vegerin min qebûl kin. Wî naxwazin. Bu Xwedayê welge wer qasî zîf e ku nikarî em vê miletê dibêje ku tofan rabû qeda li ser kir ku qeda li ser kir Xwedê lazim ser Xwedê wexit dayî te. Nika her insanek heftê heştê 90 sal wexit dayiye li Xwedê bigere. Xwedê sebrê xwe dirêj e. Îşê wî ne ecele ye. Divê behs ke bixwîne. Gî seke tê min nas ke. Dînî min jî ku dînî min jî hat berî got ewel pirs Quranê de hat got iqra got bixwîne na ez jî wek te dibêjim Bixwîne bixwîne. her bixwîne her muqarana ke İncîlê bi Quranê ve muqarana ke her seke çawa Mesîh Mesîh liqe bela kir û çawa Muhammed dînê İslamê bela kir her muqarana ke. Xwedê bi nimê û bi rîdirêj û bi şûran nas nabe Xwedê bi xwendanê nas dibe. Tamam ne wilo? Bixwîne her da bixwîne û ban Xwedê ke bêxwal mimîn tu kî ye tu çi dikê bê riyê rast li mimîne Xwedê xwe ji kesî ve naşêrê. Ez axa pirs pirs bikim ez zanim belkî dorek bi xerî xencî xwe dim belkî ew jî Erê pirek sikirî ne. Erê ku tu dibêjî ku Xwedê hat ku Nuh hat qeda ser vi miletî kir vi mileta ji kur hat ba'dî tofanê veyana ku tu dibê ji kur hat. Adem û Hewa heta Adem û Hewa ji wan nesil çêbû milet çêbû der der ew bû paşê dîsa Xwedê Bine bine em ser Nuh şorê bikin. Te got Nuh hat got werin siwar bin gemî gemî siwar nebûn ê din jî Xwedê qeda li ser kir. Ne wilo? Wî bi xwe milet re iştegalî got werin rêkê Xwedê werin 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 kesek nawit. Xwedê ji Ama Nuh re xelas got hakin. werin sefîne çêkin sefîne çêkir û vê heywanatino yekê ji we yekê ji we yekê ji we hîn têke û yala tufan çêbî wirî wê miletî wê cî gî mirin. Tamam însanê xerab gî mirin kes namo newlo. Wê mileto giştik wanê Xwedê rafet kirine Xwedê naxwazin. Lê vê mislim vê mislimanan ji kura diku vê misliman ne dînekî ne doxî ye. Misliman berî vê bi 1400 sal hatî. Min re birê xwe ezîz ke min ez sualê min wadihe ku tufan hat Nuh însanê şebab rakirin ê pîs jî gî mirin. Cim fêm dikî? Erê İslam tune bî wê doxî İslam tune İslam 1400 sal daye. Binê birayê xwe gudarî ke şorê min wadihe ku qeda li ser însanê pîs kirin misliman jî zurriyê kene. Cim fêm dikî? Ku misliman ne dînekî heq e ku ê xerab gişkî çûn bi tofanê re ê mu'min tenê ma. Ne wilo ye şorê te. Nuh tenê ma ê dengî mirin. Nuh tenê ma ê dengî mirin lê bi zurriyê de bi mislimanan zurriyê kene. Ji kura hatin bi însanê xerab ji kura hatin. Ev Muhammed di sê şebab xwe hebûn û çû timî erde Yahudiya ber gîb zure şûr bes gilêne. Muhammed çend şebab wî hebûn diçû pişê xelkê perê wan tiştê wan didizîn û yewaş yewaş cêşê wî çêbû û Yahudî bi zorê kirin Misliman û Mesîhî bi zorê kirin Misliman û cêş mezin bî û Selaheddîn jî çêbî û Selaheddîn jî şand Asya, Sûrê, Tirkiyê û dê her van jî gî bi zorê şûr Misliman ki wana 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 gî belo bî. Ê, ji ku derê dihat? Sura min en neser Muhammed, Muhammed pirs nakin. Hîn Nuh hebû Muhammed tune bû, Îsa tune bû, Musa tune bû. Bişê dînê İslametiye bi bi Nuh û İbrahim û Musa gî tune. Aha. Ez dibêjim ku Nuh hat ku qeda ser însanê kafir û însanê pîs û ê şeytan û qeda ser kirin bi zurrê têyane ku niha derketî keme te deî bê wek ereba gotiye vana ji kur hatin. Dînê İslam hem şta rawil doş kiro ci şibe Cezîre Erebiye hat. La zurrê xwe kene ba'dê Nuh ba'dê Nuh. Paş paşê ezam İbrahim hat zarokê wî dînê İslametê ji ew İsmaîl hatî. Wekî we dibê. Wa dibê. Tamam birayê ezîz xelas dengê te gihîşte min. Ama İsmaîl jî ew jî dizike ciya xwe de yanî gelek nebaş bû. Û zaten em dibîne nê ji ew İsmaîl hatî jî gelek nebaş in. Û bi xwe ciya wî tê wê navê wê çi bû? Navê wê Hacer bû. Newa û İbrahim jî çî zîna kir bi Hacer re. Ne li gorî xwestekê Xwedê kir. Ew bi Sara re bû. Çî zîna kir fe dînê İslametiye ji yek zaniye hatiye. Ku dewlet dibêjî Yaqûb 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 kitabê Ahd el-Qedîm jî dibêje di qîza xwe bûn rabû meşrubat kuhuliyê danekê bi bavê xwe re raketin got bire ne wilo ye kitabê Ahd el-Qedîm dibêje dibê Yaqûb aleyhisselam dibê de keşka xwe bûn got bira bavî me bir zuriyeke di pêre çênebe rabû kuhul danekê kete xew pêre raketin zuriyê xwe wilo çêbûn di Ahd el-Qedîm de wilo dibêje. Ku tu bê zîne xwe jî zîne ye. Adil Qedîm wî dibêje. Ez nizam tu çer kijan malbatê dike bi daf dibe Yaqub aleyhi selam cama ne aleyhi selam yak êdî diyê Yaqub ser kijan ew ji bo zarokê di wê û bereketê bibin lê çawa? Na na bereketê bibin got sebê xwedê di keşka xwe bûn rabû meşûb ku hûrê danekî keşkê xwe pêre raketin zurî jî çêbû. Ne wilo? Ez bi dabet nizam dibê tu ji min re îshahê derewîne em bi hev re bixwînin ta ku mesele çi ye û paşê jî dibê em sakin. Îza sifri tekwîn e hîn wê doxe şerîet tune bû. Eger sifri tekwîn e wê doxe şerîetê Mûsa hîn tune bû ji milet re. Paşê sifril xurûc îshahê bîstê de nû wê doxe şerîet hat hartox zîne mekin wisa nekin wisa nekin evdê mekujin û weyla xêrihî. Ay tamam. Wê doxe şerîet tune bû cahiliyê bû fe ekîd adet teqalîd hene û we îla axirihî wanokî manî nesl û dare we îşno dikin belkî. Tamam خلاص gihîşte min birayê ezîz ku tu ji qala zîna bikî ehda qedîm bixwîne mera nikane istiwa bike aqilî me yê beşê jî nikane istiwa bike. Berî ez zanim berî sifr berî sifr el xuruc îshahê bîstê berî wê ew şerîet tune bû. Sifr el-Xuruc îshahê bîstê de di wir de tu wesayel eşre hortox dibînî, hortox şerîet do ket. Feberî wê kî edet û teqalîd bî û wanokî derbas dibû. Heta Xwedê ewê xwe daxist. Bes cema cema Mislimanê bi tiştî raf dike dibêje el-enbiya masumîn an xetiyê. Çû masumîn an el-xetiyê me Muhammed çi qo jin bir, çi qo zîna kir, çi zarokê şeş salî bir û îxtîsab kir. Kanî. Birayê Ezîz, birayê Ezîz, birayê Ezîz min ê ku kete bibêjî, ku kete hedîs şerîf min re bibêjî, ere hedîs şerîf jî min ê di goyî min re dikeve ku li dore derkeve. Her hedîs şerîf ne hene zanî, ne Xwedê qebûl dike, ne dîn qebûl dike. Eşxas Muhammed Sunnî û Şîî bî çi qasal şerî hevdi dikin ji bo vê meselê. Fetihur nikane nikane Aîşe înkar ke. Sunnî ji şerî Şîî dike ji bo Aîşa û dibe Aîşa qenc e û Şîî jî şerî Sunnî dike dibe Aîşa nebaş e. Ya hevdi dikujin li ser. Tu jî îro nikane înkar kî. Ez înkar dikim birayê Ezîz min ê ku tu ji min re hedîs şerîf tu bibêjî ez ez hedîs şerîf 99% ez gişkî înkar dikim. Ji min re nesî Quranê min re bibêje. Şerîf merîf tene ser pîreka Muhammed diştexilim Aîşe. Erê ser Aîşe tu bijî di Quranê de heye zikriye. Ji min re li hundir Quranê min re bibêje. Quran bi xwe ne Îslam e. Quran bi xwe ne Muhammed e. Ê Yehûdiya ye. Ser Mûsa û Îsa û Nûh wan diştexile. Ka mîladî Muhammed di Quranê de heye? Tune. Kare hedîsa û sîra nebewiyê dike veke bixwîne tu nas ke bes. Ayetekê ji min re bibêje ê ehedê ê Încîlê yan ê Tewratê yan Zabûrê ji min re bibêje ku şer qura ilm felek dike ku çito teqsîm kir ilm felek. Te nas kir. İşê me bi wê tiştî tune niha bi xwe Încîl Încîl bi xwe xeber Bi gel min e mesele cenîn û mecenîn nika telxwe bêle kir ino tu misliman e te bi îslamliqê mekin girtî û tu hatî bi min re rengekî dilîze ino ez ne misliman im pir û ne û me. Ê didiye bes nexwe ke bes nexwe ke ê tolî ez te re hewl dem încîl dibê tu fehm ke manesê kilmê încîl çi ye încîl yanî xeber el mufrih tu tê xeberê kêf û şahî tu dixwînî ne ez te re hewl de çawa çawa te bi jinkê re razê û nefs şî Tewrat û Zabûr Zabûr bi xwe ser çi dan dike ji te re gî terenî min eneşîdin û li mêşkirinin ê Dawid û Xwedê va tu erê Tewratê bixwînî çû dinya çêbû çû ew bû çû miletê Xwedê ji Misrê derxistin Îsraîlê wa îla axirî mesela gî hona ye û te ke ji min re Quranê gotî çû cenîn çawa qiçek dizike zarok yanî dizike pîrakê dinzam çawa dibe ê berî dînê îslamete ew tişto hebû xalis bû. Yani bere yani qaçak zarok nedibûn bere berî Muhammed were yani Nuh İbrahim ve mileta û çawa dibû ne bi hev re razan û zarok ji pîrakê derdeka xalis yê dike were min Quranê nizam gotî çi ala kul hal zor spas gelek kes sikirîne em ê dîsa biştexelin. İnşallah birayê Ezîz. Tekbîs kin muşareke kin. Tekbîs kin muşareke kin vê layvê. Încîle dixwaze bixwîne reqam di 12 ke û jor mutabaa lêxê kitab belaş e. Inca me her tiştek yani واضح e li ca me. Încîl manasê xwe xeber el mufrih e. Fe xeber el mufrih dixwîne. Xebere kêf û şahî te dixwînê. Ne eke ji te re ewil de çû mêrik û jinik bi hev re xew kin. Ne eke ji te re ewil de çû li qeçek di zikî jinke de dilefê û nizam çi dibe. Ne ew tişta ne muhim e. Xwedê elim da û dibe dê here kar kin. Here bixwîn, bielim. Wanokî bi elim em zanin vê tiştî. Ne bi kitabek nizam çîk. Yanê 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 eyb o. طيب مشكلتنا على كل حال أه... كاكي كده ارخم تكبيس كانوا مشاركة كان لايفه خيراتي طيب İnternetê te jî zayîf e têbê. Lê îdî garê yekê derê ges reqem yak bişîne seraf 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 seraf. طيب ez kê doxînim vîdeo xwe. Yesû el-Mesîh Xwedê ye. Yesû el-Mesîh Xwedê ye. Fehm kin. Ne bi zorê. Hûn înternetê te jî zayîf e. Nexwe kê yekê derin dan kin. Çû bûye ew. طيب نو بيو كارة تدار كيافو بخيراتي. اشتغل. Alo. Bi xêr hatî buyurun. Hestê. Erê hesî te tê. No got te xêr e dînî İslom ke erhob dibînê. Ha te Quran xwendî? Min suolek pers kir cawê ne Şişta re hewl dim eger te xwendî tê zanibe xêr e. Eger te nexwendî tiştekî din e. No ko min suol kir tu jî min suol dikê çû bî wano. Eş te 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 dibe xêr te dînî İslamê îrhab dikê. Ez jî te re dibêm te kitab xwendî lê ne o eke vê zanibim. Te xwendiye tiştekî din e. Te kitab xwendî lê nexwendî. Lano tu ji min pirs dike xêr te kitab xêr te dibe dînî İslamê îrhab e. Yani lano jam te ne îrhab e. Fetotî ji min pirs dike xêr jam te îrhab e. War li videre be ji min re tim mekev Google û Metê. Xelas dokev. Googleê çi? Yak derekê me boxilî xwe min re dankê. Ne timî bibezê Google û bibezê wir, bibezê wir û bibezê wir. Wana tune. Xwe Yesû el-Mesîh Xwedê, Yesû el-Mesîh wî hat heqê gunehê we dan, wî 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 hat wîn xelas kirin. Wî eslan bi xwe şerîet da. Mesîh dibê la tezunnu in ci'tu li ilgî şerî'a ew el-enbiya ma ci'tu li ilgî bel li ukemmil. Yani dibe min wê şerîeto da we. Wî wesayel eşra dan Mûsa ku bê di miletî min. Wî dagên de. Paşê jî vê edyanê din jî ji xwe re jê dizî. Lakin paşê jî dibe ke ji we re heqê awil dim. İlla en tezûle el-erd we sema illa en yezûle herf واحد أو نقطة واحدة من الشريعة حتى يتم كل شيء. خلاص شورە گەدە پڕ ماکەنە شورە خودای دۆی ملات دۆی موسا پڕ ماکەنە دەبێت تشت يعني دنيا خراب به نقطاك تشتك جاوي گندن ولبه يعني خلاص دبه لا تقتل لا تقتل. كشتن تنا كشتن تنا. ديني تا ملات دكو جا هو عكسي وصايا العشرة دماشي فالشيطان ناش خدای. کتاب واضحة. بس دلی خو فاكه تو خو فاكه و صبرته هبه بس. اما تکد پشته دینی عرب بگره او تشتکی دن عرب پرا ددن تا جبوت ور شاری بکه او تشتکی دنه. فأي من خالف واحدة من هذه الوصايا الصغرى دبي إذا مخال يعني وصايا خود دونه ما دبي دزيه معك تشتا أو معك دياك تانه جا مخالف که وتقص تشوجك بيش شعبتها وعلم الناس أن يفعلوا فعله يدعى الأصغر في ملكوت السماوات. فهو بيكون تاور تشوجك يعني بوشي هاول ده إنه هاري إنه أو بك داقو فأي من خالف واحدة من هذه الوصايا الصغرى وعلم الناس أن يفعلوا فعله يدعى الأصغر. أكيد يعني هرو از ورا هاول دم إنه هاف وصايانا مازنن نا تشوجكن نا إنه ورا مسيح قابلك وخلص. يعني تشنابه لو تكزينا بك تمام مشكلة تزينا بك. يعني اوكي دوار توبك وانو خدا بتشي ناخازه ده وانو كي تاور تشوجكن تاور تشوجكن لعزمه کو جیوانا يعني تنه. فمسيح ناخازه تشتك جيگنده بلوه. خلاص دبه هف وصية منه نامشه وين تشتكي جه بلوینن. نامشه وين شورك جه بگاورن. واضح دان کرنه گنده. فتا دخوازه د لعزمين به جام خودت ملکوت دابه. فاكيد تكيف وصاينو دغره ما تو ناخوازه فاتی تاور چوچکه تکه خلک شوش کرم بده در بکه. وانو کیه؟ آره. فإني أقول لكم إن لم يزد بركم على بر الكتبة والفريسين لا تدخلون ملكوت السماوات. اگر دبه بيهودية راول ده دبه يعني وانه فريسين وكتبه فريسين بخوا حسب سياسي يهودية وكتبه جي وانه لاهوت خواندنه. دبه يعني وين دبینن هفنا چخاص ایمانه وان ما کنن و در يعني وکی نکام بین شیخ اسلام گلبیه سپی خواه کرن وین دبینن انه گندیا چخاص رندن و سبحان الله و هفنا که هرن جنته و نظام چیک. مسیح دبه اگر ایمانه و آیه و جی ای و نه بلندتر به جبیر بکن. ليه؟ ولن تدخلوا ملكوت السماوات. لفرد به خلاص وی ناکونه ليه؟ آره پرتش تعلم مسيح پر تعالیم دون ما پرتش دون ما ملت یعنی معنی فیده ببینه معنی زانه خدا چیه خدای راست خدا الجمع نه تجارته نه ایشی بوشه. نو تواره ببه خودکن مسیحی معنی نظام پارا و نظام چیک او تشتا جمع تنه اکید. خدا جمع حس کرنه تتخوازه حیاتی خو پیده خدا. او واخد تم هایا ایده خوازه حیاتی خو خدا ده کنه واره بخوازه الور. مشکلات نه انه تمسيح قابل که که خدا و مخلص لسر حیات خو اکید وانو ته خلاص ببه لانو ای وانو قابل که خدا درباس حیات گنده ده حیات گنده عجار ده که. تاج يعني بس لانه انه تتمي ديو علامه وبارا وخورنه وشيفا ويشي بوش تكاتي يعني بس ويتشتهرتو يعني وقتی خو پید خدا چیش که. لانو صبح ناخوش ببه فيروس دتا كافه تكدور هاف بفتله. يلا اي ناخوش. جمرة دعا بكن. ما ببن مستشفى نزو ما تشبكن. ما مستشفى. خدا علم دو یا خدا علم دو مستشفى وخلص. خدا ودير كاب وان خدا معك تدعى ما خوزه. مار ما به كنيسة ونظام چك دين التسامح وشفاء ونظام چه و چه. و تشتي كوك هاول ماذا كوك. خلاص اشي تابيتنا تاج بدا هذا خوش خدا ودير خص و دوغه و تشتاب سري تاته. و دقیق هذا خوازم تخواجه ودير خي كوك. لانو سوش ايتا سوش ايتا ما دقوت واره. نا ام گاره. واره ام كان شیوا بخون. واره ام كان خو نظام چه بکن؟ اچبکم نبزوره ريكي خوده. حرياك حر بحياتي خو. وديساجي مسيح دبه يعني آره. قانون داجي داغم دبینن. وصاير 10 دام دبینن انه دور داجي مسيح قلت ما كوجن ما كوجن وي كوجي محاكمة جنده هيا اما مسيح دلفر هاتي دبه چه؟ دبه كل من هو غاضب على اخيه يستحق المحاكمة. دبه حتى انسان بروكي خدا خیلی بدیس محکمش گنده رو های. نه بس اونو تا یک کشت محکمش تا راه بل تا سر بروكي خدا تا خیلی بدیس محکمش تا راه های. اول گوری شریعت خدا دوی موسی و جدام ملت. وانو کی؟ و مسیح جی دبه نه بس وانو کی. بل هنا تسبر کی خدا خیلی به دیسا ایکی او ببه. دیسا محكمة اشتارة هاي. وانو كي يستحق المحاكمة. ومن يقول لأخيه يا تافه يستحق المسؤولة أمام المجلس الأعلى. ومن يقول يا أحمق يستحق نار جهنم. يعني مسألة پرمازنة تشورت پیس بکه بروکی خورا. دیسا محکمه های پیش مجلس. دیسا که بتاعت دان کنو اینو که تعذیب درجه بالچم یهودیا. و پاششی به و إبراكي خرب يا أحمق يعني بيس وانوكي يستحق نار الجهنم. يعني خلاص جيبي جهنمية. وانوكيه لأنه خدا پاک پیروز خودش تا نخوازه تا بیاکی را خبر شورا بکه. خودش تا نخوازه تا هر شورا ده پیز خاک براکت خارا بکه. تا خب گندیا را دشمن که خدا و چیش تا نخوازه. خدا و تشتیش تا نخوازه. خودش تا خوازه تشکی و حس که. آره. و دبه نکوی جام یهودیا جی و جام اسلام جی برخوش ارجی دکن اگو برخ خلاص تا ولدانه که اقلی وک ارجم شیخ فلان. برخوش ارجی دکن گوش ارجی دکن مسبح چه کرن و داره جرجی دکن. آره. فإذا جئت بتقدمتك إلى المذبح وهناك تذكرت إن لأخيك شيئا عليك فأترك تقدماتك أمام المذبح واذهب أولا وصالح أخاك ثم أرجع وقدم تقدماتك. تهات تكي أم بن تكي برخي جرجي که جبو نظام چیک. یا تكي چهره جرجي که جبو نظام چیک. وانو کی تا آن تكي در تكي دبه داغت تكي تهات مذبح تكي وابه که وات بیراد تا تشاش بین ببراکی خورا کریه. ته بفت لعر جام گنده. مسیح واد به هار لگه هار گنده ردان که شورا خوش بکه لفده وارن. Vê kitaba gerek e. Hev telîma gerekî miletî kurmanc e heta giştik ji hev hez kin tiştekî xwe bi ser xin. Wa îla înke tim dijmin bin û bihev kin, bihev kin. Erê. سارع إلى استرضاء خصمك وأنت معه في الطريق إلى المحكمة قبل أن يسلمك الخصم إلى القاضي فيسلمك القاضي إلى الشرطة فيلقيك إلى السجن. فحتى يعني تا مشكلوك دار كربه وتبرفو دار محكمة دار هيك قاضي هاي دار هيك حكم بتاعتي تا حبسك هيك تسليم شرطة تا تسليم تاتێک يعني حبسه پوشه فدبه گنده استرداء يعني لها وارن يعني ملو ناگینه و حدی لانو اذا دیو بهاور مشکله کر محکمه دار هاي وانو کی. باشه دبه حقش ورا ولدم. والحق أقول لك إنك لن تخرج من السجن حتى توفي الفلسة الأخيرة. أكيد تكات حبسجي خلاص جزائي هذا تكي بخوي. مؤبد مؤبد. 20 سال 20 سال ده سال ده سال. خلاص وانو كيه ليه؟ فمسيح دبي بري بوع حد يجيني هرس الحتية تشيكا ما تحري دكي أزهار موابكم. وتجي هرو هاتيا. نا. دینی خوا گاوریە نزۆم چی؟ مەسیح بێ تشتیش مە دخوازێ مە تحرید دەکە سەر بێ تشتی. ئێتا بێ تشتە جام تا تونە ئێتا بێ تشتە جام تا کوک نهائيا تونە جام تا بێ تشتە کوک تونە و نایە هابێ. جام تا دەبێ عین بالعین و سن بسن. خلاص یەکیل تا خست تژی لێخە. یا ژوا کوشتن ددیۆ سێژێ بکوژن. وانە الجاموە ئەرێ فەکام گێستۆ ساکنە لە گێست شێبین. طيب. ما كده رخصك هوا اوكي. اخ اخ. تكبيس كن مشاركة. خيراتي. جوانو. طب خيراتي بيرن. برسيتات شيت كي ما رب چدان كي برسوما ام كيتا برسك بري محمد دوكا في عرضه. كي بري كنده پیغمبر بي. بري ده مسيح بي. جيكوفو بوشي ملات بي مسلمون مثلا يعني بچريكي ملات بي مسلمون. محمد هات و گوا پیغمبرم در ده سالو لسعودية ماش. محمد خير بالاصل دو غصن عرضه مثلا. كده دو كبار العرضه بي. بري عرضه بي. بتبي بريوي نا محمد بي. بريوي كي بي بري محمد؟ مسيح بي. إبراهيم معناته غيري. نا قاور اشترى مسألة ولدم. ده بيرن. محمد بارب خو مسيحي بي بس اسمي بي. مسيحي اسمي يعني كتاب نادم عشان يقولي اخلي خود ماشي. فباشه يعني بي نا معترفة. ها؟ وانكي بيجي نا معترفة. جنب خود ماشي. آره نو ماشي وانو كي بي. فچوی مکه چوی سعودیه به اهل قریش را دان کرد گو اخو پیغمبرمو درمو هاناکی واناجی جگنده معجزه خواست. گو معجزه جمع را چه که معناه مینون کنت پیغمبره. ده سال ته چی نکنی معجزه چه کرا؟ تشتک نکنی. پاش جور در که چی؟ بیست چند شب و هنه چی جام گندیا بین قطاع طرق تمی ملت سر خل... مل... قافله قریش دهات. برای ودسکنان پره گنده دشاناندن. باشه دیرا دیتن عائلة که دا عائلة بين سه عائلة بين يولي عردي محمد و قريش فو. ضدي هافتنا مشكلات خوب هافرا أنا. شنو على أساس رحمة للعالمين هودية ودار وهذا ورتي وسع سه عائلة نوكا وسلامتية چه گو هي هي بابا فرصاتك. گو يلا ام جماعت خو كم كن ام هارن هجومي فانو كن. چه هجومي گندیا کر و زاتان سعودية جوانا بحربه بر. ليه ورد بن چی غزوة بدر. تو غزوة بدر بخوین اشخارات ده ببینه چو چه قصا مرج گندی کشتن و شارج کرن و در و اونا انسان تجار بین. نه سلاحت خواه بی نه تشتک تشت بار پشته کاره ده کرن و دبرن. وانو کی بین گندیو آره ف وانا بزوره شیر و بحربه عرضه یهودی و مسیحی و بر و بلو بی. لا عصاباك بي و چدو وانا معزم بي. ايوه. تمام ما قاعد جيش هر گروپك بي انا كو بي که خب دولت که. بزوره حربه حربه بکو جنده. هو بره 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 ملاد خاودو بي ضعيف بي برچين بي, بي بس نكو ملاد نوانه. کسی ملاد کوری به تنه نكو ملاد اقوات نكو ملاد. Berê mire zeîf Naka da Elewî yekê devî xwe bigirin. Wa nakine serî giya xwe dikin wekî berê. Î di Mesîhî ew kê ji devî xwe bigire. Wano kî ye? Lê Go wan kî bî poşê here here ge haw kuştin û haw kuştin û haw kuştin em kê ênî poşê em kê bi kê re biîşin ênî Sûriyê kê bê poşê. Mesîhî dibe em nikarin nav İslamê de biîşin. Em bimînin yekê Here here ge naka Mesîhî naka denkinê wan bê Divê meselen kirmanc tiştî xwe vir tune ye ne kirmanc ne mesîhî ne ji dînî me ne em kê we jî bikujin. Tir ji wana kişt wana Cakê di 3000 jê kuştin û dar kirin. Ere ere nako cu nako gavna kişte kuştin. Yani millet êkê poşê avna ke bi kê re biîşin meselen. Êkê bi xwe re biîşin. Avna her aylak di heqa çikotîne. Fa ê di mihokê de firna û xesele rim bişoxile gidero tişi bikin. Te li wê heyriye. Şeref daha meriye ciwan. Arası wala. Tobe tam rahat zikme tu şuraya dixwazeke yak cora işte. Bixwe heqayek mero zone be rinde. Millet pê bielmê rinde. Bes wekî wekî berê yani millet êna ku mekin na ku yani şe'b e. Nake dîne û nake hesibe û nake kesek orto. Va Filistîn miletî xwe xilas dibe çi qosan e top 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 tum nav çava dixe Îsraîl. Ko xilas dibe miletî xwe xilas nabe leano tim nîkah şexwal e. Timî Ê rû nokoyê ê erê alemê giştikî wena tabii işte ko milet yanî ê mekin noko milet berê zeîf bîn birçî bîn yanî quwetê xwe hebîn. Ê me noko ne ne wana ye. Êkê quwetêkê qasdî te. Yani êke vane de wekî cêş el hur mesela vane de tahrîd dikin. Yani لو Tirkiye wala kiye mesela wekî berê bi milet nikonin. Berê milet zeîf bî birçî bî. Kanin kanin şehbayê giştin wir got yekî got kirmancim got kafir e. Yani nameş dibe kirmancim. Qewmiyetê dînî İslam Erebî ye. Xwedê dibe Xwedê Ereb e şûrê gende bi Erebî doketî em bi Erebî em kêl mekin mani ji me fehm ke û doxê yekî got kirmancim ya aşûrî me fe irtîdad dibe ji qewmiyetê İslam. Tu irtîdad bî jî çi ye te kafir e. Fe kafir hikmî xwe çi ye? Serqutkirina kuştin e. Xelas. Kirmancim jî pîşê wan. Duwa noko bi dengkirinê te mesela noko dixwe em ketine Efrîn kî dibê mila bibe? Comîl Efrîn hene li tine ne? Li Şaboyê hene tine ne? Ekîd hene. Ê ewna çi ne? Ma zer ne çû solê dawotoyê çi ye o? Na şoşbîn kirmancê ne wan e. Ê ha sektor meke meke vê şiro tara bikiro te bi xwe kir. Akiş tara awil din jaba belkî nirînek din e. Şoşbîn ê kirmancê kirmanc bi xwe xizmetcî ye li ber li dînî îslametiyê de. Yani wî bi zûre şûr kirin misliman ne mane erd û dewletê bibe û tu malikên diyo bibe. Dibe ev mala min û dewletê min e. Te sîlah rakir Tu xizmetciyê li cem te xwe kir enter, tu dewletê dixwaze, fewno jî doqlî wan da nûna sûrê gî me û der û ekîd na wenokî ye, fe te sîlah rakir, hêkwarê çû li serî texê. Tu xizmetcî li vir, tu li vê indirî daro pok bike û bes, wano hisê te tune. Ne erdî te ne lûxetê te, wenokî. Te xwe kir enter, em çû li serî texê. Û ser vê gî jî bi me îtîraf nakin. Ekîd bi te îtîraf nake, yek xizmetcî be cem te, te kê malê xwe pênê, te nodiyê. Eywa. Ma tu em ji Bûşê re dibezin. Ekîd ji Bûşê re dibezê heta mesele pê dihesin lano miletî me tim bi siyasetê girtî te bi te re dibe tu kofir û te dikujê. Xêr tu bûye şûrê kofir nav kirê. Xêr bi te re dibe tu kofir e. Xêr e. Xêrekê bi te re wa be. Doxe tu bi vê bifikirê xalis wê doxe tê zanibe Tu çi li cem gende û tu çû kirin nav xwe û tu çû misliman û te wê tiştî zanibe û xelas yanî mesele. Eywa. Wala me wek te gotî me heta em ji Bûşê re dibezin me jî îtiraf nakin me mişkile ye va. Miletî me jî ne ku teqrîben sê ribî miletî me gi pê wî dînî dikeve. Em bi xwe em gi Müslüman ne bes yanî gi mero gi mero qebûl nekirin gi mero îtîraf nekirin yanî gerek mero ortax jê birevê. Niko were were bokê te rek tarbê tu ne li loyê min e. Neqlik du do sisê çor ê tolî bixe bov û tu ne gerekê min e. Ekîd hedîs jî heye dibe ke dibe kirmanc ji cin hatine. Yani şey, ji şeytên hatine, ne ji Adem û Hewa. Ya Latif, ya Latif. Ew jî heye. Ekîd. Le. Tehmê me tehmê me pir ne lo em nizanim mirdam qaçkê kene. İşte teke li ber vê tiştê rûne bixwîne teke rêkek xwe ixtiyar ke ji xwe re. Xwedê heye vê dinyayê dore dike Xwedê hezkirin e, Xwedê ne teşqal e, Xwedê ne mihtacî min û te ye, me xelkê bikujin. Ê dogri ê dogri Xwedê yê dogrî ye ev te me. Zene ku deynkinê Müslüman bi şekil am dibeyne em tenekê herine cenetê. Ê din kekê herin cehenemê. Li wir em vana ji me re çire çêkir, vana ji me re telefîn çêkirin, vana ji me re ilim çêkir, vana ji me re cihazê seratan çêkir, vana ji me re cihazê çava çêkir. Lo mokîne çêkirin, lo teyre dikerê dikerê ortê Ewropa di saet de dikinê Ewropa yanî havijî ne yanî xêrek e. Yani Xwedê elem da vana. Çûyeke van ji min cehenemekê. Nizim dê gulê voyî mutexellif dibe ez doğru me û miletî me jî hetana ku hîn nobîne ku wêrna ez ji xwe re li çi sêr dikim ciwan min ji xwe re ew derxist suretê hecê ê Ke'bê. Dûr gunde teqrîben ge qe tine bê du milyon însan dûr wira ye. Û robî min ser Google min ser Google jî min çi derxist vanê muteberê ecnebî yo teqrîben 28 mere si mere te de rûniştiye. Li ema elvan dinirim vano dinê gi çêkirî komputer, çîmon, motor çi qosana ayge çêkiriye. Û hevna du milyon nîv sê milyon Dor hacê re li pê van dikevin tiştekî xwe li ser erdê çênekirin. Disa benîş dikin wisa çênekirine. Ê te li wê vîdeoyê sêr kir, te bidîya çû dûr dûr çermîkê vir re diftilin. Te dî çû diftilin? Erê erê. Wê kevrî jî tim dovên divê şeytan di vir de îro şeytan di vir de bê ji me jî bimiriyo. Na na ew navê kevir ew kevirkî din e tim bî çi qosan in tim bi kevira bi wê kevirî ketine. Namê dovên şeytên. Fe bolê xwe pê de çû dûre kevirî reş re digerin. Tu bolê xwe pê diyê tê bibîne eksî eqrebî saetê digerin timî. Yani dinê Erê erê digerin. Pişê de dare ewna pişt re darin timî. Digerin heta naka yenî. Ne mesela me bana doğru dengê. Wek tu xwedê çav dayî me em bibînin, aqil dayî me em pê fehm kin, qulaq dayî me pê bîsin. Heta naka tu sine çênekine ser erdê. Ne lembo. Bas xwîne birjîn. Bas xwîne birjîn. Te kafir e te Ne muşrik. lembok, lemba çi lemba, lemba mesela naka işık te xwe dibîne. Lembok heta naka çênekirine. Ne tiştek kok. La Ê şey. ê vê mileto yînî çû mesela fehm nekî ho qonu pê eliqîne vê mileto yînî tikî vê miletî çû pok bike mesela. Xwedê dibe her tebşîr ki her mizginiyê min belo ki nav milet. Wek nika hatime Encîle dixwînim hewil didim Mesîh honoye Xwedê ji wa re hono kirî xwestekê Xwedê honoyê na honoyê. Fa honokî yavaş yavaş tê rêkê. Kê kê Xwedê diyê mesela kî çû ceng de kê hatiye çûno çûye mesela fehm kesek nedîtî. Xwedê kesek nedîtî. Feqet Mesîh vê mileta çû jê înan dike lê. Kokulêne Xwedê keskî nedîtî. Wî vê dinya û ulema çêkiriye em însan beşergî çêkirine yanê bîkûn ekîd yekî pir mezin û aw e yanê yanê Tamam. yanê hiro hiro Edison çira çêkir yanê dibê ava alêm û hava nizam û Nam a bitabit bitabit seke fema belek xêrek heta xweş e. Ha. Fema fema belek wî erd û ezman û dinya wî çêkiriye. Fe ekîd wî keskî gênde nediye feqet Mesîh. Hawa ji ezmên hat erdê û jin ve fitilî çûye ezmên. Mesîh tenê û dibe wîn harin çitir kitab vekin ser min şahid. Yani tu Quranê bixwînê tim ser Mesîh ji te re dem dike. Mesîh hona kirî, Mesîh miriş tirbê rakirine, Mesîh ê kûr bi çav kir, ê ker hêşt bibîsê, ê kût hêşt lingekî lingek ecer jê re çêkir, gî hona Bes kî deqokê ciwan. Bes deqokê. Weyî ge dest qut bîye wala ling qut bîye ew destî wî bil asl liko qut bî. Çi îş kirin? Na na. Li karê ger bî qut bî ya dest qut bî yanê tu dibîne dişoxile û di ber şoxil de belkî wanokî bî. Na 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 nisbê nisbê ê pir destê xwe qut bîne lengê qut bîne. Di nava hewl didin û Mesîh çima îza kirine fe ekîd. Ê destê xwe qut bûye wela sêwi maye na ku nisbe ji sedî nod di nav îslam maye. Ser Xwedê da kir te Cenda got şebeke kê te diyê der miştara û do Mesîh çi kiriye û Mesîh şûrê Xwedê ye Xwedê şûrê kir hat xêr ne. Şebeke cenda te cem de ciwan. Tebe zayıf dibe der dibe dawa ke ez vegesta daxînim. Bî. Jî bikujim. Away fê vir kuşt. Êna ka li were sêre. Rebî berkek saet te xweş saet te xweş. E bişoxle bişoxle te şinabe bişoxle bihevsînin müşareke kin ji avalê te êna bişoxle. Tamam hinek di darxim tiş nabe. Deqayî oxil bi serî vê evê tê. Fî talîq bi sura. Kiriye. Me vîdekî te nêrî tu dibê Xwedê Mesîhî bî doketî jî re û dû re robî ye. Konî vê meselê toxim mirov jî. Min nika hewl da min got Xwedê dît em gunehkar in û Mesîh şan ser erdê kir qurban ji ber me ve û roja sisê Mesîh rakir ezman. Ê bawerî xwe Mesîh bike û dû Mesîh bimeşe heya mirinê ê Xwedê bibîne. Xwedê di Mesîh dihat xiyan. No no te Derbas Mesîh te vîdê bû xwe me dibijî riştane. tu dibê te dibê Xwedê doketî jî re bê Mesîhî ye dû re jî wata Mesîhî qurban kiriye û robî jû re. Erê welo. Xwedê ji tu doketî jî re. Xwedê çito Quran dibe Xwedê derbasî darê bû bû Mûsa biştexelê. Çû Xwedê derbasî darê be û biştexelê. Çû. Dibê Xwedê doketî ser kêşe koş gişe û Ma kes konê Xwedê bîbînê Ana Xwedê Xwedê doketî jî çawa? Yani dînê İslametê qebûl dike û Xwedê derbasî darê be û dar biştexelê bi Mûsa re wê tiştê qebûl dike. Ema em bên Xwedê derbasî Mesîh bû bi me re iştexelî vê qebûl nakin. Lê No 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 xeya no dîno gişkî ser ser e min no ez kê çêkî min re bîjî. No Xwedê te dibî doket bi şiklî îsîn ke Mesîhî doket ne werge. Hat derbas Mesîh bû me re iştexelî hat peyva xwe gond me. Wê lûmê dibêjin Mesîh peyva Xwedê ye. Yani yeka nûrî xwe tine bû şiklî îsîn dogot. Meryem el Ezra zaroka kûna ew jî Mesîh bû. Paşê Xwedê derbasê bû û bi me re kar kir. Va Kurda yazî kiriye. Ev di İncîlê de yazî kiriye û di Quranê de jî. Dibê Quran de kelîmeta kiye hu Suret Nisa 171 dibêje kelîmeta hu alqaha ila Meryem. Yani Xwedê peyva xwe têxiste Meryem û Meryem jî bi hal bû zaroka kûna ew jî Mesîh e. Fa Xwedê û peyva xwe yekin ji hevdi nabin, fa Xwedê hate ser erdê. Ne, Xwedê derbasî Mesîh bû, em karin wisa jî bêjin. Lê û İncîl jî dibêje û İncîl jî dibêje dibe Mesîh peyva Xwedê ye. Dibêje ji destpêkê de peyv bû, yanî cerkî Xwedê heye, peyva Xwedê jî heye û dibe peyv jî bi Xwedê re bû, yanî ji devê Xwedê dertê, peyv bi Xwedê re ye û dibe peyv jî Xwedê bû. Wek çawa ez ciwan im, cerkî ez li ser erdê me peyva min heye bi min re ye û peyv jî yanî ekîd yanî bi min re ye û peyv jî ez im e. Yanî ez iştexelîkê bikim, ew iştexeliya ez im e, ji devê min dertê yanî wisa. Wellahî wargo jî Ara ez işte zanim bîjim çetin e, ez zanim gelek çetin û ji aqlê însan mestir e. Fa wê erd û ezman û dinya gî çê kiriye ew ji aqlê min û te mestir e. İşte dokadê ben Xwedê dokadê ser va kîjanî gotî gotî da ke te me dokadê gotî kêş binêre î do neke ser kêşe koş gişkî qimondê. Kêş to bi şiklî îsîn dokeve. Mişkile ji em Xwedê tune, mişkile ji me heye û yekê çawa da yekê çi bibe. Da ket û hilkê şêjin ve ezmên û Xwedê li her derê ye û Xwedê mezin e û em nikarin Xwedê tehdîd kin. Xwedê xêr mehdûd e. Tu nikarî bê Xwedê ew qasa ye. Na Xwedê ku mezin e, aqilê me ew qasa ye. Bes Xwedê ji wê meztir e. Lê Xwedê teke tê gerek tu nû fehm ke nû Xwedê kane her tiştî bike. Hur e. Were ser erdê, here ezmên, li bane be, li ku derê dixwaze kane bimîne Xwedê. Ew bi kêfa xwe ye Xwedê. Kane her tiştekî bike. Fa mişkile çi ye yanî were ser erdê ji xwe re bimeşe bi heyet însan yanî mişkile tune yanî. Wallahî yani nizam her tiştek tê gotine ji oxilî me re mesele. Ekîd Xwedê ji aqilî min û te meztir. Min jî nikanî qebûl kira vê tişta lê hema min hat kitab xwend, min dua kirin, bang Xwedê kir, min got rastî ye li min mîn, ez dixwazim piştî mirinê te bibînim, ez naxwazim cehenemê bibînim, ez însanekî gunehkar im. Sualek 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 mekşûra te ber Dengê me tê şebeka te tê. Gul te dinim. Te got îsal li texlebê dînî mesîhî te got Xwedê bibîne. Ser çi esasî meselekê war got? Lano Mesîh Xwedê Mesîh kir qurban ji ber me ve li ser selîbê. Xwîna Mesîh ji ber gunehê me ve rijî li ser selîbê. Ne? Tamam. Te na te te Müslüman bî texla mesîhî bû ne? Wa te texla bû te Xwedê dî. Min ne Xwedê dît. Xwedê peyva xwe li pîşa min kir. Me ez diçûme camiyê min bang Xwedê kir min got riyê rast pîşê min bike û min peyva Xwedê di xew de dît. Mesîh min dît li ser kinîsê. Lê Xwedê bi peyva xwe bi me re kar dike. Xwedê Mesîh li li milet dimîne. Xwedê bi Mesîh bi milet re kar dike. Wisa. Wele wargo be. Te be xeyo saeta te xweş. Te jî xweş mişkile tune. Selam aleyküm. Tekbîs kin muşareke kin vê layvê. Ve xew kir ha. Hûk xew kirine. Yekê derê gês reqem yek bişînê. Wî derket gêç jî gêç jî nameşe tedexuley îdinkê heta îdin xelis dike. Tayb min didi derxistin bes hîna digerê. Selam alaikum. Xêratî. Me got selam alaikum. Min got bi xêr hatî. Ez zanim tu hatî şirîtî germ û sar tu min li hev xe. Bi kurmancî dan dikim xwe kurmanc im. Ez jî ez jî bi erebî ter dan dikim nameşê. Xêr e, xêr dike bi erebî dan ke. Bi zimanê xwe biaxifin. Yani nameşe em biqa yani bes min ke bes derin bi hil kin ser rêkê û paşê jî min ke silavê bi erebî bihevdin. Inaka meselê camê dera filanê bîvanê va kinisina va tiştina ke çû bin ciwan bi teaqil. Tuş nabin her her yek li ciyê xwe ye îşte tu li ser bixwînê beheskê kijan ji te re rind e. E nizam wekê dibîne ev kilim reke de teaqil yanî rêyê te çi ye? Ez bi te re ez dibim te gunehkar e ez jî gunehkar im û Mesîh wî heqê gunehê me dan em xilas kirin. Îmanê me me xilas dike ema Tamam tamam Mesîh heqê me xilas kir der kir bes ema ême ekan cehnimê ez naxwazim em cenetê. Tu dixwaze here cehennemê fete here here bi misliman be here bi tiştekî din be. Yani mere Müslüman be der cehennemê ne? Tu çi dil dîn do be tu ke here cehennemê lanu jam xwedê dîn tune yekî ten dînekî tenê jam gênde hebe ê dingî ke cehennemê. Lê kê ê din ji ê din re bi şewî kê manê kêf kin bixwin. Ewa. Gele birçî bimînin. Kê birçî bimînin li ezmên. Lê. Na mesela ciwan te xelê yek ter dibî selam aleykum te xule dibe yani çatîn te te xel xule dibe mesela. Silametiyê dînî ereb ez ser xwe naxwazim. Yani ter Almanî de kan bîm hello. Nameşê. Hello merhaba ye. Hello merhaba ye. Fehm dikin. Bes selamu aleykum. Hava silametî dînî İslam e. Bes. Feqet Müslüman dibe selamu aleykum. Feqet. Na ciwan wextî yek de mirê dibî we naro heqen we qazûqin heqen we nizam çik heqen yani ew çi dibe yanî? Yani ser vê Hewl gorî İslametiye herb alemiye heye. Di tirbê de jî û li ezmên jî. Bes ê ecnebî dişewitînin. Xêr wa dikin ciwan. Nokek li vir Ewropê bimire dişewitînin. No, nagişt ko. Ême hewno bikun mulhidin darin tiştê wanokîne. Ewa. Lê te nabîne tirbê Mesîhî salîb dîno niber. Me wala min nadîn işte. Lê her ez mişke bike Friedhof. Cok xwe her Friedhof. Muşkila xwe Hadi kudere bixwînin ne. Ha? Ciwan no ku merekî Mesîhî bê yekê xwe çû Mesîhî kê? Dike ban Xwedê ke wekî me çû ban Xwedê kir bê rêkê rast pîşê me bike û her ji xwe re Încîle bixwîne muqarene ke seke rind e pîs e wanokî bielim wanokî tê zanibê kijan rêka rast e. Êwa ê tamam dimeşê. Saeta pir xweş Xwedê ji te razî be ciwan. Saeta te jî xweş bi xatirê te. Te gelek spas dikim bay bay. Bay bay. Ço bî wîn giştan ku derê. Gişsî nona em kir û bi sedî gînin. Bavro tekbîs tekbîs tekbîs. Niko giştek li layvê xebera done. Layvê siyasetê de li yorum na yorum lan wê di mezin jiyane di layvê de. Yani siyaset wî nikarin pê bi serîkî gînin. Xilas til Almanyayê til Ewropayê serek hene hewnokê ew bikin. Sûsû dîsa doka ya bo lawik bî ku yalla ji Ê te ê pênc deqo ne zêde jî. Yani ya ve siyaset e. Tu xwe li videre xwe çû bike, tu xwe rake li erdê xê, tu xwe çû bike, tu tiştekî nikane bilivîne. Serek hene, tu ew ne qerara xwe bibin û ê îlan kin û xalos. Televîzyon ji te re îlan dike û xalos. Fetil vir wextê xwe li orê dide, divê live nado. Li ser vê rêkina û vir do û hî do û der tiştekî nîne. Wanokî. Ez baş im, baş im, baş im. Hesabê de ew mêtin, fake mêtin, ez nikarim we timî derxînim. Erê. Xêratî yaşîn tehmîl dibe. Fe wextê xwe dişikî rinda derbas kin. Xêratî. Dokef. Erê. Ha Yesû el-Mesîh Xwedê, Yesû el-Mesîh Xwedê. Kam gul ternîma kênin jî ya leb heta yek gestê dixwastî yekê derê gest re esla reqem yek göz mişkê. Konî hew yekî dixwastî were. Ke dawet lêxistin. Eva careke dî tu çi hal e? Ê te xero sal kişî. Eke niko xebera şûra bike ne. Me çi xebera nabim me te bes dînê te xelet e ji berindê. Ê na Xeletê tu çi çima vet tu kir. mixfî el dikişê. Tu ditirse tu bi hesabê xwe hilkişê Hesen. Kê? No no daxokê me inşallah ja me hesabî te derneketî. Kurdistan e baba Kurdistan. Derketî bes daxokê. Ja me mixfî ye te. Kurdistan e Kurdistan. Ez daxokê da ka vojin va bixwaz. Ja me eleqê min got qay mixfî hilkişê lano mixfî hilkişê eno konim doxînim. Hildikişin xebera dikin. Wara boşê direvin. Daxokên jin vaştara dawê bişînim. Konî ew. Daxokê konî Meryeme. Yazmışka raqam yak. Oyo. Ja me ew bî tiştek ono dîsa mixfî bî ja mişkila tine ekul hal. No, pêcare kuk doka. Lo me kî derxist? No no ne lo Ni hoş miştara davê şon. Were were were. Qabul ke qabul ke dê. Manem herim bihiştê. Kam bihiştê bihiştê veyvorê. Zong bihişt çiye? Tayib müşkila tine te naxwaze derê müşkila tine. Müşkila tune ye. Meke ternîmê vê xista hat guhekê derê. Tayib em gul ternîmê nin ji xwe re di sê deqa. Û paş em ê sakin kes heye dixwaze dankê bi me re em ê dankin û erê. Daxokê Yehova ye. Vê ketiye vê ketiye. Tayib daqoke. Em gul ternîmênin milo mêjî me vehesê nefsê me ino vebê vehesê. Î dixwaze nefsê gêndi vehesê li vir bimîne. Î no î li xebera teşqel û heyriyê pirin li live. Erê. Xora gul vê ternîmênin ê kirmancî. Wenn Felder verdorren und die Ternîmê wê Lebensgrundlagen dibe vernichtet dijber biba mir. wenn das Zuhause Pir xweş ev ternîma. Sepê dide şela çiya. Ji bo min tu çû ser xaçê Gunehê min te rakirin Canê xwe te kir qurban Te ji min hez kir ey Xuda Ji bo min tu çû ser xaçê Gunehê min te rakirin Canê xwe te kir qurban Te ji min hez kir ey Xuda Ji te hez dikim Îsa Rêya te dimeşim ji dil da Jiyana min ji te re ye Ji te hez dikim ji dil da Ji te hez dikim Îsa Rêya te dimeşim ji dil da Jiyana min ji te re ye Ji te hez dikim ji dil da. Tu destpêka tu dawî ye Tu nanê daket ji ezman Bi xwîna xwe paqij kirin Peymanek nû çêkir ji bo me Tu destpêka tu dawî ye Tu nanê daket ji ezman Bi xwîna xwe paqij kirin Peymanek nû çêkir ji bo me Ji te hez dikim Îsa Rêya te dimeşim ji dil da Jiyana min ji te re ye Ji te hez dikim ji dil da Ji te hez dikim Îsa Rêya te dimeşim ji dil da Jiyana min ji te re ye Ji te hez dikim ji dil da. وعجبوند ولا عجبوند يا عجبوند رقم سه زكي نقول يا قدنا اويك النساء عفريني. Mesîhê min ji te hez dikim. Peyvek nû bide min, ji te re bibêjim. Xwedayê min, Mesîhê min ji te hez dikim. Min bar kir ji vê jînê, ji dest gunehên xwe. Ez hatim ba te Xweda, nivînim rastiya te. Min bar kir ji vê jînê, ji dest gunehên xwe. Ez hatim ba te Xweda, bibînim rastiya te. Îsa hebûna min e, Îsa rastiya min e, Îsa azadiya min e. Haleluya, haleluya. Soza te mirabû, çavê te li ser min bû. Xwedayê min, Mesîhê min ji te hez dikim. Wî divê kilam ji dengkirinê min xweştir e, ev wekî ser dengkirinê min in. Yanî mesele şaş fehm nekî. Mesîhê min ji te hez dikim. Dema tu ket dilê min, jiyan te dest pê bû. Kêf û aştî û şahî bi te re ji niha bû. Dema tu ket dilê min, jiyan te dest pê bû. Kêf û aştî û şahî bi te re ji niha bû. Xweda tu vîna min e, Xweda tu jîna min e, Xweda xilasiya min e. Haleluya, haleluya. قرانیم خلاص کام جماعت گستا ساکن کنیا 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 یکی تعلیق کربی بر چاوه مکه کنیا کنیا اویا نشان تعلیق گنده قرأتي الو اوكي دەنگێ معنا tê؟ اره buyurun Ê, ji bo çi te îbadeta însanekî dikin? ناس تعلیقات هذا كارم دا چی ذکر بیبری کیو اون تعلیقات هذه مگو اکی تنها Min در got te dînê xwe elimî ya na? نظم دینه متنه Çawa dînê te tune? Me ne tu dibêjî werin cem Mesîh. مسیح دینه Dîn û îman ma çi? لکر مسیح گوه دینه ما Ma kur Mesîh gotî Xwedê min. Ma ne tu bê tu veya bigere ma. جامع حمود تشاه بس يفهم كي كيما Fêm ka te çi fêm kir gava Încîlê Yohanna? إينونكي إينونكي خيوي إينونكي كيما Erê tamam tamam elbab dayiq ez zanim pê. Bes îro نو ro نو gava نا ew bi بيتش xwe وبما نا ضيق مو قوبي لكوي ku te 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 kitêba xwe jî nexwendî. نظام نات صرخ هذا عندك انت هذا بهم فلان تشتات باب ضيق ترى على كدارج مرة Erê bab dayiq حتى لو تشيك ها كتابة خوفك متى 7 13 ادخلوا من الباب الضيق لأنه واسع الباب ورحب الطريق الذي يؤدي إلى الهلاك. هللويا باب هللويا. دريتا فري راسته اري دريتا بس فري إلى تنها الهلاك. تدا كجان قوبي ده قوبي تانك ده لي فرادو انت از قابية ضيق هيك راستي تمي ضيقة. مسيح او تاني سر خود اشتغل ده بين ريم ضيقة التانك إيه تسرياويت بيت الريا ضيق بين الريا تفري وقت تبيجي. قصده وي انه برية تانك انه چاتنه. نو خدای نو تکه وره دی خدای کی Ana بو îro ro meşe teke دی ez te peyva bêjim خدای کی ciwan. meşe نو خدایا peyva wî ji aqilê te meztir e. Ya Feçetin ciwan ji te ciwan re. ana ana Dî em bo kurmancê meşe. hevin em kurmancê hevin Çi bê? em ne dijminê hevin. Ekîd ez Em te re şîrove dikim li gorî ez kitêbê. te dibêjim ana îro ro ez ê ji bo çi îbadeta Mesîh bikim û Mesîh bi xwe dibêje ez însan im ez bi ştegaliyê Xwedê ji wer dibêjim. Ekîd. Mesîh kurê Xwedê ye. Xwedê ya kurê Xwedê yî walla wan me dîn kir ha. Kurê Xwedê ye, kurê Îbrahîm e hîna û kurê Dawûd e, ibn el însan e, doxtor e, alim e, ustaz e, melek e, pêxember e, Xwedê dest Xwedê ser gî re ye. Fe Mesîh bi milet re diştexele yekê milet re bê çi? Yekê bi gendiya re be ez Xwedê me diyara ji min re secde ke. No, Mesîh ne manê wê tiştî hatiye. Mesîh Xwedê Mesîh şand ser erdê ji bo baweriya xwe peyvê Mesîh bikin û dû Mesîh bimeşin heya mirine û Mesîhekê bi qurban ke ji ber me giştek ava. Ji bo wê Mesîh şandî ser erdê Kurê ne ji bo ji bo ji bo Xwedê çi me diyar ji qurban min re bike? îbade kin. Nebîl eslan Nebîl Deccal ew kê bêje ez ji cem Xwedê hatim û dê ji min re îbade kin ya ez Xwedê me û ji min re îbade kin. Nebîl Deccal ê ku ev ê. Bes deqak. Ana gava Mûsa hat. Mûsa negot ez pêxemberê Xwedê me werin îbadeta Xwedê bikin. Mûsa hat miletê Xwedê ji Misirê derxist û Ana sualan bicawibî. Mûsa gava hat. Negot ez pêxemberê Xwedê me werin îbadeta Xwedê bikin. Erê Mûsa wa Çilo got tu em dibêjî xwe wala nabin wa got. çilo tu dibêjî pêxemberê Deccal gava tê dibêje ez pêxemberê Xwedê me werin îbadeta Na Xwedê na bikin. na pêxemberê Deccal hîn êkê were hewkê bêje ez Xwedê Ez me te û me pirsim îbade kin. ez zanim ez zanim ve zanim pê bê em zanim pê bê. Ez ji te re dibêjim îro ro ji bo çi Mesîh dibêje ez însan im ez ji tegalê Xwedê ji wer dibêjim ji bo win îbadeta Xwedê bikin. Li çi Tu bûye? çima di re îbadeta Mesîh dike? Lano Xwedê di wî de ye. Me nagotî Yesû el-Mesîh bi cesed bi cesed Xwedê ye. Xwedê di wî de ye û bi me re diştexelê. Ê Xwedê Mesîh got çi bi Yahûdiyan re? Got bavê we Îbrahîm ez dîtim û kêfxweş bî. Got dixwest roja me bibîne û dît û kêfxweş bî. Ê. Ê Xwedê ê Xwedê ana ana ehdê kevin ehdê kevin. Gava bişareta Xwedê dihat ji me re ji bo Mesîh were. Ji me re got ez ê kî bişînim ji we re? Got Reîs Selam kê were? Îlahan Qedîr kê were? Kî avo? Mesîh e. Mesîh wî hat got ehibû edaekum. Tayê bisa ji te re bêjim. Ez de xweşkayê bînim te fêm kir. Îro ro ez û te Hesêbka em li cem Mûsa in. Em rûniştîn. Mûsa ji tegalîkî ji cem Xwedê jêr hat, jêr got, Go ez ê ji wer pêxemberekî bişînim wek te ji birayê we wê bi derkeve û bê win a wî bikin. Tu vê ji tegaliyê nas dikin? Got pêxember ke wekî Mûsa were. E. Ew jî ser Mesîh e. Leno Mesîh pêxember e jî û melek e jî û ibn el însan e jî û ji neslî Dawûd e jî û neslî Îbrahîm e ji giya ye. Mesîh e. Min berê xwendiye ew. Ew Mesîh e. Yani gava ez û te rûniştî bûn û pêxemberê Mûsa got, Goyê pêxemberek ji wer bê. Îmana xwe pê bînin û bi ser rêya wî herin. Ew pêxemberê hanê Mûsa, ew pêxemberê hanê Îsa yî, Yesû hat. Gelek pêxember hatin ne nû Mûsa û Mesîh hat. Gelek Ez pêxember zanim, hatin. ez nas dikim, ez nas Gelek dikim. û tariye Yuhena el-Me'medan ew axir el-enbiya bû. Ka kitêbê vek, ka kitêbê vek ez ji te re bêjim. Vekiriye bîrin. Tesniye, Sifrê Tesniye, Ishahê 18, Reqema 15. Danî, Yuqîmu leke Rebbu îlahuk, nebiyyen min wesatî ixwetik, mithlî lehu tesme'ûn. Yanî Xwedê Teala wê pêxemberekî bişîne ji birayê we Ne bişîne. winê lê deng guhdar bikin. Ne bişîne. Nekirî bişîne. Yuqîmu, yuqîmu yanî wî radike. Beynekum. Eke di nav we de êkê derkeve. Ew jî Wê çi Mesîh derkeve? ew jî Mesîh Wê ji çi Meryem derkeve? Ezra hat. Eve Mesîh eve ji Meryem iştexaliya kê Ezra yî? hat. Bes. E kuro ev iştexaliya kê yî? Av iştexaliyê Mûsa belkî tesniyê dixwîne Na Mûsa. iştexaliya Xwedê bi xwe yî. Xwedê bi xwe ji Tamam Mûsa dibêje. Xwedê ew Mûsa iştexaliyê Xwedê dide. Xwedê kî ye? Nubuwa dide Xwedê mezûr. kî ye? Xwedê kî ye? Ev Xwedê Yahweh diştexil Mesîh kî ye? e. Mesîh e Yahweh Mesîh e. Yani Mesîh e. Ya na Yahwe ne Mesîh e. Ev bo No iştexalî Yahweh çê nebe. Mesîh e. Yahwe ne Mesîh e. Koş mara delîl bîne Yahweh ne Mesîh e. Ez ê ana delîl ji te bînim. Bes Yala ana de. bes mewduê me ne. Bera Mesîh bijî. Mesîh bi xwe. Ji me Xwe. dibêje lê bine ez ê ji wer pêxemberekî bişînim. Ji nefsa Mûsayî û nê lê guhdar bikin. Gava ew bi xwe ew bi xwe ji ser dibêje zê pêxemberekê bişînim. Çiro tu dibêje ev vê hanê ne pêxemberê na Xwedê yî. E tamam em Mûsa sakin. Mûsa çi kar kir ser erdê dibe wekî Mûsa. Mûsa çi miletê Xwedê xilas kir. Çi miletê Xwedê ji bin destê Fer'ewn derxist û fetiland ku derê Îsraîl. Fetiland erdê wan bi quwetê Xwedê ekîd. Fa Mesîh jî hat çi kir? Hat heqê gunehê me da, hat em xilas kirin. Fa wek hev in. Mesîh Kêfa te. pêxember jî û Êm melek biraya jî me, êm û biraya ibnel me gava însan ez jî ter ew bêjim. hersêk Mesîh ne. Gava ez ji te re bêjim lê bine ez ê ji te re ne pêxemberekî Na bişînim. eke neko eke timî muhaweleke tolê bê Muhammed e. No na Muhammed e. Kuk Na ne nem negotî bê ez razî me, ez razî me. Butrus bi xwe gava ştexilî Benî Îsraîl go Yesû Nasirî lezî kane reculen nebiyyen muqtediren fil qewlî wel fi'l ellezî buşşire lekum bihî min qebl fî Mûsa inne nebiyyen seyekûmu min benî we ixwetik lehu tesme'ûn. Yanî Butrus sexretil kenîse bi xwe dibêje dibê ew pêxemberê Mûsa serî gotî ew Yesû e. Ê çilo tu dibêje ne a. Muşkile min jî tune tu be Mesîh zêdetirî nebîye yanî okey Mesîh lano ji neslî Îbrahîm e fe Mesîh nebîye jî û ji neslî Dawûd e fe Mesîh melek e jî û Mesîh ibnil însan e jî hotî ku ez nehatime wîn xizmet mekim bela ez Erê erê hatime tu vana xizmet gişa wekim nas bes dikê. okey bes Kanî okey û Mesîh ana vana gişê te bes gotin okey ez ser. vê jî ewil dim bes okey û ê çorê Mesîh kurê Xwedê ye jî Ya kurê Xwedê maneyê kurê Xwedê li bo Yahudiya çi ye? Û Xwedê ye. Ê fa Mesîh Na hemû ba tişt e. ba Yahudiya ne Xwedê yî. Ba Na Yahudiya Xwedê ye. Her Adem behs ibn ke. Allah, Her Silêman ibn Allah, Dawud ibn Allah çilo layê Xwedê yî? Kurê Xwedê ewno bil tebenî. Bes. Ê çi yani çi ferqa veya û veya yî? Çima a Mûsa ne wek a viya yî? Ewno ebd bin ji Xwedê re. Ama Musa Yesû jî ebd bû. Yesû jî dibêje ebde û. Mesîh got ana huwa. Tu were behsê ana huwa jî seke yanê ez Xwedê me li cem Yehûdiyo. Û Mesîh paşê yanê ev tişna ok em bên meeqedin kûrin ino ê tewr yanî sehil bi Yehûdiyan re got bavê we Îbrahîm kêfxweş bûbû royê min bibîne û dît û kêfxweş bû. Yanê got ez berî Îbrahîm im hîna û wî ez dîtim û Yehûdî dîn bûn. Got çawa emrê te 140 sal e û Îbrahîm wî te dît û kêfxweş bû. Yanê got ez Xwedê me û ayetê din jî dibe Mesîh dibe çi dibe ez û Xwedê vo yak in. Got ê ez dîtim Xwedê dît. Got Xwedê di min de vê karî bi we re dike. Ku em vê ayetino çi bikin em çi ekin? Kêfa te êm ez bênim avayê ve A'mal Rusul dibêje dibê inne ilah Ibrahim û Ishaq ve Yaqub ilah abaina meccede fetah Yesû الذي أسلمتموه أنتم وأنكرتموه أمام وجه بيلاطس وهو حاكم بإطلاقه. كلي أفاي مجد فتاه فتاه ترجمة دن مجد عبده يسوع. آيات بمداجم خود جي ساكم. أعمال الرسل 3 13. 3 6 و سسê 13. Away ew jî dibêje dibê ew jî ebd e. حولهم مدهشين فقال لهم بطرس إذ رأى ذلك يا بني إسرائيل لماذا تتعجبون مما حدث ولماذا تحدقون إلينا لنا إله إبراهيم وإسحاق ويعقوب إله آبائنا قد مجد فتاه يسوع الذي استلموه أنتم. أنا بس لفر بطرس وعظة ديوان. Ê wazekî diwan ji wan dibêje çi? Ji wan dibêje viya Xwedê ya dibê ebdê Xwedê? Nagotî ebdê Xwedê, fetahu yanî kurê wî. Fet Fetahu abduhu hebîbî her her tercemê din bine hela her tercema îngilîzî bîne her tercema almanî bîne. Daxwe ez jî bi almanî seh dikim. Her Almanî bikun pir wadih e. Em fetahu niko seh kin. Apostel tu li Almanyayê? Ha? Tu li ku derê? Ez jî li Almanya. Eta Ishaq und Jakob hat durch diese Heilung und die Herrlichkeit seines Sohnes Jesus sichtbar gemacht. Eh. Her tercemê din min kur her tercemê din min te ji min tercema kê difikir. Dibe kurê wî ye Fetahu. Eh bas. Seines Sohnes Jesus. Bas. War. Êta te cem ereba tê. Ew no bi kêfî xwe pê dilîzin. Ha, kêfa xwe pê. Ma ew fehmî te dikin û te dişînin cem min. Ava Ishaq und Jakob hat durch diese Heilung die Herrlichkeit seines Sohnes Jesus sichtbar gemacht. Eh, Halleluja. Yani wexta gava bêlayê wî yani manayê ew e. Kurê Xwedê Xwedê ye. Ema Mesîh hat got, Wî bi min bawer bike, wîn dibin zarokê di min bil tebenî. Û ne û ebdê Xwedê yê li gorî Yahwe dimeşe. Gava kitêb dibêje, gava kitêb dibêje Adem ibnullah manayê ew jî Xwedê. Na ibnullah e, konî ibnullah. Kon ku derê Mûsa got ibnullah e. Mûsa çi? Gava Xwedê ji Dawûd re got, Silêman got ente ibnî ene lyewm weledtuk manayê Xwedê. Çi çi? Gava Xwedê ji Silêman got ente ibnî ene lyewm weledtuk. Bil tebenî. Em giştik, em ebdê Xwedê, ebdê Ê Xwedê çima iştexaliya veya tefesirandin û Xwedê yî û fiştexaliya veya tefesirandin û ebd nû veya Xwedê veya layê veya bi tebenî. Gule ne Mesîh lano peyva Xwedê ye û got ena huwa yanî ez hew me, ez Xwedê me. Wanokî li cem Yehûdiya. Fa Mesîh tiştekî din e, Mesîh ji ezmên hatiye erdê. Ne li ser erdê bi rêkê cins çêbî û xalos. Okey ez jî kurê Xwedê me. Yanî ez Xwedê me no, ez kurê Xwedê bil tebenî me. Nefs şî min keşta rawil do ehdî kevin wanê dibên em kurê Xwedê ne û wanokî bil tebenî. Wanokî bes Mesîh ji ezmên hat got ez kurê Xwedê me û ez hew me yanî ez Xwedê me û ez peyva Xwedê me, Xwedê û peyva xwe yek in ji hev nabin yanî ez Xwedê me. Dibê fil bid'i kana el kelime wel kelime kana ma'a Allah wel kelime huwa Allah wel kelime sara beşeren we helle beynena. Ê dibê peyv Xwedê bû û peyva Xwedê jî bî însan û di nav me de meşî. Ê ew jî kî ye? Mesîh e. Û Yuhena el Me'medan jî got hev hev wê min ji wan re hewal dido ji bi çiqas sal de. Wî hat. Û Kurda jî hat ji Mesîh re secde kir. Got haza huwa el melek. Ê Zeredeştî ji Îranê. El mecûs. Kêfa te yî ciwan. Ê axireta xwe bixwaz ê axireta xwe bixwaze kitêbê xweşik dixwîne ne mixê xwe eş dike. Ez tiştekî miqet dixwazim û ez kitêbekê dixwazim wekî Încîl Mette bê û Încîl Mette îshahê 5, 6, 7 ew pê dixwazim. Min tehrî dike ser hezkirinê û bê wanokî ew tişta gerekê min Hezkirina çi kuro hezkirina çi hezkirina çi hezkirina şe dixwazin ne ne maqûl ne maqûl e. Ana îro ro mana dijminê te dijminê te reqema DAIŞ'ê bise ji te rê min dijminê te reqema DAIŞ û dijminê me gişayî çilo me kêfa me ji wan bê. Ji te re dibe çi Mesîh ser wan. Ji te re dibêje ehibû e'daakum ka çilo te kêfa te ji wan bê. Paşê piştî we dibe çi? Te ayetê gî naxwînê. Ne ji mir bêj kal ez mir bê ehibû e'daakum bitabiqîn ji mir hela. Ehibû e'daakum bes naxwe ehibû e'daakum bariku li'anikum ihsinu muamalatukum lillezîne yubğidûnakum sallu min ecli lezîne Ahsinu lillezîne yubğidûne ileykum tamam sallu li ecli lezîne me fêm kir me fêm kir. Ka îro ro bitabiqîn ser reqema DAIŞ. Bitabiqîn ser reqema DAIŞ. Tamam ez sana ma ke çawa bitabqînim. Te mecbur nadê me. Ehibû e'daakum dibêj dijminî xwe hez ke. Bariku li'anikum wana pîrozî bikin eger bara tiştê nabaş kirin wek em bên DAIŞ. Wanê we îttîhad dikin. Û wara musaeto çê dikin. Çi bike jê re? Jê re li mêş kin. Daeş. Û hîna hîna inşallah. Ev iştegalî ev iştegalî li xweş tu li xweş iştegalî xweş dike. İnşallah bes da xwe te xweseriya qut kirim. Te hêşta ez ji bîr bikim da xwe ke bes da xwe ke. Hofo. Dibe hez kin, pîrozî bikin, muamelê xwe baş bikin û ji wan re li mêj kin. Ekîd heta ez muamelê xwe bi yekî re baş bikim û ya min kirî dijmin ji xwe re, heta ez jê re li mêj kim, heta ez wî pîrozî bikim û li mêj kim û xwe vê re baş bikim, hezkirin lazim e di dilê min de bi îtîcahî wê însanî heta ez jê re vê tiştina bikim. Mesîh dibê jê re li mêj ke, ne her bikuj. Ez ê aqil têkim sêre, ez ê çavê wî vekim, min nas ke. Ew bi te riştegaliyê ne baş dike, dibê tu vê riştegaliyê baş bike. Yani ana îro ro îro ro yek ji wana yani cate xwe min e bes inu tiştekî cate bike te kêfa te jêr bê. Ekîd ne tê yekî îrhabî ye. Ekîd em Tu dibêjî ehibû edaekum kuro ma te tiştegalî ewil ehibû edaekum. Mesîh dibe kûn hukama kel heyat. فاكيد ام جي حكماء بن اظن داعش دفر حكماء بچی او اشتغالك عام اشترت بي احب اعداءكم بس اوكي اجتار هوا ددم مسيح دبي حكماء بن اگر هو اظن داعش ال شهبايه جبو چه اسكم والباطو خو بم هارم ببم نوفون جبو چه كرو او هجوم كرن وهاتن او هجوم كرن وهاتن خلاص عمل ارهابيه تكش برخو دفاعك يوتك برافي كرو دفاع چبك هيشتر دبيجي هيك الوجه تلفيه اللي خص علي ذن بديدي دفاع عن النفس للجامعة دفاع عن النفس نا خطية يعني هناك إرهابي هجومي ما كان نا خطية كا آية تجمر بيش آية تجمر بيش دفاع عن النفس نا خطية آت آية جمته هي الآلية تي راس خص آلية خو چبي بديدي هي بجمة تشتخص كلسون بديدي شو دفاع عن النفس جمته مشكلاتنا مشكلاتنا بس أخوك تورا أحدي كافم بخوينات ببينة تشاوا موسى ملات فتلون بارح عهدت أنها على أساس من عهدت أنا في ساعتك تشتغلت بخمبر شهر عودت معك شهر التامينم أسكي دفاع عن نفس للتامينم ما تهاتشتم هافرو تشتغله أسكي التامينم عهدي كافم فاكت ببينة چاوا دفاع عن نفس چه بود چاوا ملت خوده عرضه خو چاوا کشتن و خوین چه بود قضاتا اره عرضه وانه برو اگه جیفا گرم عفرین اگه چپ قدم اگه من در كافن نو ام كجي تمام بس ها ام يسوع اشترقوتي هر شربك اشترقوتي هيك شقامك الفيها تخص على يدن بديدي خدای علم دايما خدای عقل دايما دفاع عن النفس ناجونها ياك كوارت وحدا شرفي ما بكي تمام آيتك اجمر بين آيتك عهد خوي انه اجمر بين انه دفاع عن النفس انجيل خبر المفرحه وخدای علم دايما وعهدي كافن لبو ما هاي عهدي كافن ام چانوكن ام باوري خو بيكن وفرناك مفصول جابده يعني عهد كيفن دي هر كي وك رقم 11 عهد كيفن هر زكي بيركي ايه بحمل جيك او كينا وانا دبي زكي وان جيك او كينا وانا اف الى اف يشترك كتابه عهد قديم قديم في شما تسن فرسي مش تعرف ان شاء الله كيبن از شما زكي بحمله جيك شركه او شما ان شاء الله كيبن انا ايم الهي مش مربي هر زكي ايه بحملة جيك وبيركا جيك از جدفي بردم انت الهي تشتري هر زكي بحملة جيك تنكوني وانو كي باز وانو كم هرو تكزانه به ام گشتن وقت که گی سلاح و صاروخ و دارنه ایرو رو الهي تا اشترد به هر زاروكا شرجيك پیرک بحمل جي شرجيك چلو تي بأريزي آوي بكم فرسان اینا ده از دانکم از شرح دکم تشخوار دان دکم واک شیخی جومیه انا نکنن خوش کن اشتر حاول دم ام هرو گشتن وقت که گیب طیرو صاروخ و دبابای شیر نامو مسئله شیر و بناو و جيش لور و یاک لور و بوف دناو هاف کاور و دج وانو گید سریا قد کن دستا قد کن زک وکن و وانا چو بره وصابی بس نکاب تشتکی دنه و ايد ديات كزانه به او ملاتا كيه ويكي هارن قاتلوهم كم عليهم يا رجال بكيرا وشي حد زكي افكن ودار وانو كي او نو كين او ملاته وثنيه دا اسرائيل دانا ناخوازن دركبن وقت چو هم که وگرن عفرینه و او جی ناخوازن دركبن فهرو ام نارن شور دست خو ناکن و دج و دج ناکن همه صاروخ و قصد بشغله. تمام انا ايرو هوشع 13 16 تجاز السامرة تجاز السامرة لأنها قد تمردت على إلهها بالسيف يسقطون تحطم أطفالهم والحوامل تشق أفياش تغالي خدين أكيد مشتار هاول ده حربي باري وصوي. Herbê berê ez te nav wê herbê de ne. Çima me zaroka bikujin? Tamam neko herbek din de neko silah hene. Îşê min ji ana tune yî. Ez û te wexta yê de ayîş in. Ez û te li wê derê ayîş in. Hel maqûl em zaroka bikujin. Ji Xwedê bitirs. Hem maqûl em zaroka bikujin. Zarok yani di zike ciya xwe de jî dimirin. Heva yek. Ê di diyê zarok bimirin ciyê wan ba Xwedê ye. Xelas. Gunehê wan tune ye. Em vê tiştî berê zanin. Ê di sisiyê xelas miletek nicis bûwe. Bi şeytan ve girêdayiş îbadetê şeytên dike. Fe ekîd Gîkê wan mihandinê ke herb ke çêbibe. Miletê Xwedê tenê ê miletê Yahûdî Îsraîl e. Bes. Û pêxember gî Îsraîlî ne gî Yahûdî ne. Bes. Û Mesîh jî hat hew jî Îsraîlî Yahûdî wî. Bes. Ne Ereb û ne tiştekî din. Tiştekî wana tune. Yani عادي انت چما معناته تشتغل تبي بسلمانتي لو سلمانتي بالعكس دبيجي لا تقتلوا امرأة ولا تقتلوا طفلا ولا تقتلوا راهبا انت وانا جمت هي دبيجي اشتر دبيجي هر زكي بيرك بحمل جيك وزاروك ابوكوش تحفتش فتوش خوردي Ji bo çi wîn ke herin Yahûdiya û Mesîhiya bikujin? Em Kesek tune ye. Ji te re dibêje ê li te şer nekir lê nex. Aha, we bi tesîra Ê li nebewiyê te şer nexwendiye. nekir lê naxe. Ê tê te tu çûyî li wan xistiye û te zikê pîrekê bi hemil û zarok û çêlek û heywan jî kuro heywan kuro heywan ji te nefretî heywan. Wî necis bû, necis bû, necis bû. Ew bi tiştekî Heywan jî necis e. Necasê belo bû, necasê belo bû. Xwedê digot nameşên tiştekî ji wan bibin. Fehr û Xwedê bi te re peyvekê dike nabe te peyva wî bi du û sê kê. Ê totî bes ja min te peyva Xwedê kirî dihe da û pênc. Ê di diyem ê Muhammed tu ji min re bes bi Quranê girtî. Wer ji min re sîre nebewiyê veke. Sîre nebewiyê ez tehedî ter dikim te hedîsekî sehîh bibînin û me keçik Sîre nebewiyê nezikê ne wan şerê kirî ya me zarok kuştine. Hedîsa ez îtîraf nakim. Çi dibe Quranê. Ma Quran û hedîs hene ma çima î ma. Ma ji te bêm tu ji min re Quranê tenê ez tenê her Quran û hedîs. Ê çima îşxînî wê? Ya Hebîbî, Sîra Nebewiye em kê sakin çawa dilê Sîra Nebewiye ew hedîsê sehîh e. Ma çî ma Sîra Nebewiye gava tu tiştekî hedîsekî xelet nur bîn çi fêda min e? La hewlellah. Sîra Nebewiye û rabitê ew ê de Bewabet el Îslam rabit safheyekî îslamî bê. Eywa. Em kê Sîra Nebewiye bixwînin salê hicra ê yekê de Wê ji vir xerabtir bi? Wê ji vir xerabtir bi? Em kê ne tamînin. Ekel wan va ala Mesih wan di Yahudî şer bi ê di wesenî re kirin. Ekel tamînim Îslama şer bi kê re dikirin? Bi Yahudiya re, miletê Xwedê re û bi Mesîhiya re hatin Sûriyê. Ekê gîl tamînim. Salê hicra Quran yekê çilo tu dibêjî çilo tu dibêjî Yahudî miletê Xwedê ne hey Xwedê kuştin. Îslama miletê Xwedê kuştin. Şerê wan bi miletê Ana Xwedê îro ro kê Mesîh kuşt? Îro ro kê Mesîh kuşt? Mesîhiya Îslam û Mesîhiya kuşt. Şerê Îslam bi Kuro kê re bû? Mesîh Mesîh bi xwe El Mesîh Xwedayê te kê wî kuşt? Ew hatî ji bo were kuştin. Ew hatî Erê ji bo kê were wî kuşt? Erê qurbankirin. hatî Ew hatî Yahudiya întihar bike. wisa kir. Hatî xwe întihar bike. Hatî xwe întihar bike. Erê Kê wî kuşt? Yahudiya ew kuştin. Yahudiya, Filisîn û Aha Roma. yanî miletê Xwedê Xwedê kuştin. Wana baweriya xwe bi Mesîh nedikir. Nîvê milet baweriya xwe kir, nîvê jî baweriya xwe nekir. Ê. Ka nîvê baweriya pê kir kî pêr hatibû? Me dibêje li kul tereka hu wede hebû. No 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 naguştu ku tereka hu wede. Were hov ez mucîzata bixwîn. Mişkilê te te mucîza naxwînê. Ez zanim mucîzatî giş me hafiz kirine. Îro ro îro ro gelek mucîzatî hebûn. Na na wê şexelê di sê peyva ez hez nakim. Were kitêbê û Încîl Murqos havil pîşê me ye. Taro dibe 4000 însan vê re bo mucîze çêkir giya pê bawerê xwe dikir. Dibe çû nizam Sûrê çû nizam ku derê mucîze kir wesiyê wî li ku dero bero bû milet hat bi êşekê xwe û nexweşê xwe jê re mucîze kire. Fehiro tê xwe tenha di re bê ji min. Ez ke sîra nebewiyê Muhammed em kil temînim Exreşî diştaro bi gelek xweş şerh dike ji sîra nebewiyê ne hedîs. Muhammed çawa dînê îslametiyê bela kir. Ji solê hicra yekê de heya solê dihê ji taro gî hewal dide. Çawa çî Qureyş, çawa Xezwet Bedir çêkir, çawa Erê kuro erê zilam zilama şer dikin. Zilam bi zilama şer dikin. Na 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 Eve şer li hemû derê heyî. Şer li hemû derê heyî. Em ser qala pîreka, qala zaroka, qala heywana dikin. Heywan kuro heywan ji we nifî. Heywan bele bele heywan wîn çiqa heywan dikujin wîn çêla dikujin wîn qumrîkê Em wîn dikujin. Ana em dibêjin dînê me de'w nake. Em insanê xelat ji xwe xelatê bike bela. Bixwe li Sûrê çûkek boşîqek tiştek nikane bana de bixwe. İnşallah çi be ev ne dînê min dibêje ev insan dûlo dikin îşê min ji wan tune. Na her bi dînê xwe re be kesî mekujin kesî ew nakin. Êwa her bi be Me nakuj hewayê hewayê dibê وضرب داود دقاكي وضرب داود الأرض ولم يستبق رجلا ولا امرأة derkevin. Alo em naxwazin ji meselê derkevin. Em ê digot meselê te donin. Mesele ciwan ji te Nebawiye li cema wadihe çawa Muhammed diçû erde Yahudiya dibir muhasara dikir û tiştê wan milkê wan ana xenaim ji Muhammed re wan çawa Efrîn xwe ra kirin mirîş birin. Bêle çek işte. Birin jin pîrek ixtisab dikirin zarokê wan Müslüman dihatin. Ev işte galê te ne kak ji min kitêbê. Na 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 sire Set bêjim set sekî bêjim set sekî bêjim. Madan te qala mewdû kir. Wexta gava yek غدرê ter bike غدرê ter bike. Kesî Lê te biqata. Xas naxwaze derkevim. Mera ma bêje dihatin dîfaatê xwe dikirin. Muhammed çi Muhammed çi Qureyş, Muhammed çi Suudiye. Suudiye wanê de Qureyş vera gotin teke tu Müslüman müşkilat ne teke dînê xwe Qureyş wilo jêr got. Qureyş wilo jêr got. Bas Muhammed got ez dixwazim erdê we gî bibim. Ana Qureyş Qureyş wilo jêr got. Herbê bir. Ew Muhammed hat ji wan got ibadeta Xwedê bi Qureyş jêr got her ji xwe mêşk ji şê tune. Yani Na vera gotin Muhammed got ez pêxember im. Wan jî vera got got eger tu pêxember e ji me re mucîzake çêke. Muhammed 10 sal li ba wan man. Mucîze çê nekir. Çêkira. Mucîzak çî çê nekir got yala ji vir yala qeleandin. Çakirin çû Ev eştegalê tene bera wektebe bera wektebe. Ez konim şaro gî der. Kuro lê Ev tişxor çî dike tişxor tiştexil wilo xweş iştegalî. Gava ez kitêba te tînim. Ez kitêba te tînim. Na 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 na. Êm ez kitêba te tînim ê Dirave. Ez konim wilo kir wala wa wa kir. Ana îro ro îro ro eşter bêjim. Eşter bêjim. علماء دواجي بيت اشتي اعتراف ذكن دقاك جوا غزوات ذكرن وغزوات وجي واضح السيرة النبوية دو فاتن كل دقاك بي اشتر بيجم وقت يم قالك نما اشتر تشكي بيش تمام ايرو رو قاوا اشتر بيجم ايرو يك رو هات جمته اشتر بيج والله الهي تولكر نه چناب تجربه والله الهي تجي ولوكر نا نا اعتراف بكر بس انا عجبينه تشرحي من ناخذ اهل الكتاب القرآن طرد بيجت كده في خو بقرا وهي خو بيد سر اهل الكتاب توصل که تدبي نا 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 ناش راس شاش ونظام تشيكه و از هاتم ايه اشترى بيجم تجبر درابه اجبر نرفيامي يا حبيبي اجبر نرفيامي اشتر بيجم ايرو روج بو چتا چيلك كشتن بو چ چيلك تن كشتن نجسنا نجسنا خدا دبي تشتكي حيوان ما طهارتش حيوان راي يا انسان راي بنارا اف نهار رأيت تاي اف رأيت تاي وكي از كيران پیدا سوالك جيت كمش من ورش خورا مجامله که تك ورش خورا تحلیل که كيفي خو او تشتكي دنا او شي مبتاتنا خلاص خدای گوتی وصايا اف نو نجسنا و همزانم باوری وان چیه همزان هر تشتكي جوان نجس وقت نکو کوچکه با اسلام تساکه تنکان البيشه بس کنه بخوي كيف هاتي معناته يا شباب يا شباب معناته خلاص ما فهم كر ما فهم كر كوچكه با مسيحيه بناره كوچكه با مسيحيه بناره قومش تانوبه يعني فرق هوا كوچكه با مسلمانا ای طالبانا بخوي كوچكه با مسيحيه به معنا كره ورا دند كت برون رودنه فخلاص لا مشكلة لا مشكلة خلاص معناته امي هرن امي قش يا جماعة خو بدن هف مي هرن جم مسيح جبو ما دورا هي قافاج مرقوتن هرن حیوان جی بکشن و پاس درست پاس مثال کشی داده کوچکه با مسیحی ها قومش تنابه کوچکه با اسلام یکی طالبانو بخوای فوان جی چو حرب کر بوسنین رو فکید چله دوان کوچکه دوان اوه دوان پر متوحشن شیطان کتیه یکی مگی بخون فهر سيرة نبوية بخوين يازك الأخ رشيد الحلقة حيشت يازمشك ايش تارو داره تسيرة نبوية ببینه و یک یک تارا شرحته که غرش خور غزوة بدر ببین چو قوه قافله اهل قریش بریفا سکنان گیش علاندن وک مثلا ما و عفرین شبح ج عفرین در دکا ملاد بر لبنانه بریفا دسکناندن گیدش علاندن محمد جوانا بی قطع طرق وانوکی بالمختصر باشه دید مشکلات چه بی ما بینه دسه عائله قریش و گنده و. Rabî çû got ê firsatek xweş e ez herim Qureyş gî bikim. Qureyş jî Siûdiye ye. Çû Siûdiye gî bi herbê bir. Ê û hîna û hîna paşê teşqela şer çê bîn mabînê Yahûdiya û cemaetê voyî vo Îsa Begên di vo. Fe yanî mesele pir mezin e yanî tikê herî ex Reşîd Sêrkê wî vîdyo çêkirî bil muxteser ji te re gî hewl didê. Erê işte. Asla nakonim li vir jî li we mînim okey laqtê çaşê bigirin û ji xwe re lê sêr kin. Yani wî naxwestin î dixwaze zanibe bielmê. Okey ez ê ew bikim. Yani em ehlil kitab in. Quran dibe ehlil kitab xelas hûn kê gulê kin û devî xwe jî bigirin wa dibe. Êwa fe Yehova ya. غزوات فيه وقعت غزوة ببیسن ئەوە مقدمه بس. وكاز الواجب. شهر رمضان شهر الجهاد وشهر الغزوات فيه وقعت غزوة بدر وفيه كان فتح مكة وفيه تم غزو الأندلس وإلى اليوم تعتبره الجماعات الإسلامية شهر الجهاد والقتال وفي 17 من رمضان يحتفل المسلمون بغزوة بدر الكبرى لذلك ارتأيت أن أخوض في موضوع الغزوات لنفصلها وبكل وضوح طيب ساعت خوش ئەوە مقدمه گەندە بی از عنوان دارن و بینم واکه لایوه بگرم لەن وەختی مژی خالص داخو اوكي اوكي اي شو عندنا تدي شيطان که لپتاپ بکشه اوه داخو اوكي که چو او بکم اشاشه مزم بکم اوه لقطة شاشة بگرن اوه بکن وینکانن یازمیش کن نوی قنات اوه دخوازه وک یاش اجوار توچک بکن آنها نمشی اولفر ها في نسخ کن و لسخ کن سر یوتیوب اجوار در کبه اخ رشید الحلقة 8 و دیه لقطة شاشة بگر از ویدیو جیل تامینم هر کتابه خب بخوینن دشتی خب بخوینن پاشه وان هجوم کن اجوار هاوه داره و به ویدیو ها ایوه بكل وضوح الحلقة 8 الغزوات الرسول دفاعية کسی قومیش و نبی و چه عرض خلقه برو و خراکری ها و هوا اشخارا لیک گلینه و بخوشی بخوینه سیره نبویه بخوینه سیره نبویه محمد یعنی حیات محمد چوبی وش ترى ایشع حدیث پیتنه ایوه هر بخوینه پاشه وره بلا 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 يعني اره فهذا ام ناجر سری خب وارد عندك ام انسان ما خرعت كريا ام دخوينان روبروب كوري ما في تشتايا ف مال و شغال و اینکه پاشه وارن جدا ببین نوانو کی و نظام چیک هاو نه مشکله مه کنی مریم هند لایوه ده ليش لايفه دركه مثلا نعجبه مشكلتنا مجوار دار خست ایج هم گنده رغبه هيا دخوازه بعلمه دخوازه زانبه هافا حرب الصليبيين حرب مسيح دبي دجمني خو حاسكه دبي إذا وابشير كوركر ونبشير بمرن فمسيح ضدي حربين مثلا انه ای مسیحی ها تشتی هم ببین نخوش دکن بس کتابه گندی ها پاکه کتابه گندی گی حس کرنش بلکه صفت حتی توله دبه جاف حس کن تم هونه مگی خوندی اما ای اسلاما تشتی پیس دکن ور کتابه گنده سعکه تدبینه هف کتابه هین گنده تحرید دکه جوه خرابتر بکه جوه پیستر بکه هف یعنی مقارنه و این کانون بخوا بخوینن جی و اکید ای دخوازه انجیل بخوینه کنه رقم دو دیوز مشک تعلیقو و از کانم جرا انجیل بلاش بشینم لکدر رنشتیه فبخوینن مقارنه کن و اینه بنقطه که گینن یعنی بخواندنه نب هل هلا و بعش بجو اره یعنی تشتی چهتن تنه رو گتشت های او کتابا بخوین و گلوینه گلوینه. Waqe binara te gî fehm. Üf, em rahat bîn behsa kê live bigirim jî em saet dewya kin wexit xalos. Çi heftê tê ez live vekim. Sêşemê wirna ez ê sekim. Êvarê ekîd hefta wirna em ê live vekin. û saeta we pir xweş heta nika bi me re mayî wê ecer jî ketê û erê saeta we giya xweş û Xwedê bi we re bê saeta we xweş. Şev bimîne xweş saet xweş. Keço.